Halleluiah. Halleluiah. I dam kim hia leh? Amen. Kum khat sung Topa Pasian hong ompih in ah, kha 11 i mah leh, kum khat sung in ah kha 11 i om in ah, tu in ah kum beina mah leh, kum beina nipi masa hong buaksak Topa min phat masa hang. Halleluiah. I vekpi ding to ding hi hang, i vekpi ding to in ah leitung mite. Amen. A honkhia ding Topa hong pai lo hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mite tawh Pasian thahat khol ding a, tha ngahte lam paisuk ding maw, a dian a dian ni, amen. Sa cia cia cia. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah lo hi hang. Amen. Leitung mite tankhia dingin a ci dong khatna support ding hi hang. Amen. Leitung mite honkhia ding Jesu hong suak, hong suak zo. Amen. Tua tawh support ding hi hang. Amen. Halleluiah. I lunggulh pen Jesu hi. Amen. Leitung lungdam Topa hong pai hi. Halleluiah. Amen. Aw, ko diang ken leitung lungdam ka ci lo, Topa hong pai hi ci ding. Amen. Leitung lungdam Topa hong pai hi. Leitung lungdam Topa hong pai hi. Leitung lungdam Topa hong pai hi. Halleluiah. Leitung mite a ding hong pai Jesu hi. Amen. Tua Jesu in a mi khempeuh tung theisak hi hang. Amen. Halleluiah. Lei mite a ding in a Jesu kum in a hong pai in a nau le hong sawm ding hi. Tua nuam in phat lo om thei ding. Amen. Lam lo in phat lo om thei ding. Amen. Khut beng lo om thei lo ding. Halleluiah. Kha Siangtho tawh la sa khawm ding. Amen. sawm na sa man nuam ing. Amen. Topa aw, leitung mite ading Topa nangmah nau bek a nong suak hi. Topa aw, nang lungdam lua ing ci-in ah Topa min phat khawm lai ni. Halleluiah. Oh, i pia thu le na Topa aw. Kha Siangtho hong suk in ci Topa. Topa aw, hong pi ci-in ah ama min phat khawm ni. Halleluiah. Ci pa ma te le ta. Khit bang a zing sik le nungta na te. Topa nangmah nong ompih le hi a lungdam le ci-in ah. Oh, phat a la sa Topa diam le. Oh, halleluiah. Zingmang lai tuan lenna, hangin aw, ka siamna hangin, ka dingna le ka hoihna hangin, ka hoihna hangin aw. Jesu in a kicing hi. Amen. Jesu in a kicing hi. A lamdang itna hi. Itna lamdang mi khat hi lo hiam? Halleluiah. Oh, Topa, itna lian mah sia ci na Topa. I hunte sang kha in a, i mit kha tua Jesu mitsuan in a, Topa, kong pia ding bang hangin a i pang i hong pai ci hiam? Nong itna lian lo hi ci lungdam na ko lai hiam? Hey, hallelujah, sa ba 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 ba, Topa, lungdam lian Topa. Hey, sa ba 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 ba. Itna Pasian, hong pang. Itna hong lian Topa. Itna maya Pasian, hong pang Topa. Itna hong lian Topa. Hallelujah, hallelujah, Topa lungdam. Topa ka kisaktheihna nang kiang bek hi. Amen. Topa aw, ko mihingte Topa nang kiang lo ka hamsatna ka koih ding thei kei ung ei Topa. Topa aw, lungkham mang in a om tampi tak om hi. Ahi zongin Topa nang kote hong it lo hi lecin, Topa aw, na min siangtho phat thei lo ding hi Topa. Hallelujah, sa ra ba ba ba. Lungdam mah sia ei Topa. Oh, hallelujah. Itna Pasian hong ei. Tulaitak in Topa, nangmah min phat nuam in Topa, mi tampi tak om hi lo hi a. Ahi zong Topa nangmah kote min Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Isa ba ba ba. Amen. Topa, Topa. Hehpihna hi Topa. Na hehpihna kua ding kicing tua hi. Halleluiah. Topa ka hu Topa. Isa ba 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 ba. Amen. Halleluiah. Amen. Lamdang hi, lamdang hi. Amen. Lamdang sisan Halleluiah. Topa lungdam ung ei Topa. Amen. Na Kha Siangtho na hong pia tu Topa. Topa ka thate. Na min phat thei Topa cidamna nong pia nuam ung Topa aw. Ina Pasian aw lungdam ung ei Topa. Nong cing nong kepna hang ka nuam uh hi. Topa den ciangin Topa kisa ding thu le late Topa nangma minthanna hi ngiat ta hen. Topa na Kha Siangtho sathau nil ngiat ta hi. Halleluiah Topa lungdam ung ei. Hun i tan ciang nong pina hang ka nuam uh Topa den ciangin na Kha Siangtho nong pina ding utin nong piaksa hunte lungdam in nong pia lai ding ka hun neih lai khempeuh na khut ah ap in thu kong ngen uh Topa le ka Pasian aw. Amen. Amen. Khutte beng ciang amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. 2020 a ding na Topa in a December kal masa, December kal masa ang zong sa biak Pasian tungah minthan masa a. Amen. Tuni biakinn hong pai mai na Lai Siangtho simna ding le mate hun ding le ka kiginna a tuam ka tina biakinn sung ka tun ciangin a i lungsim khat hong lo suaksak mate Jesu suah lungdam kha pen December kha ahih nak leh i neu tungah kipanin a zan nak ding, lungdam bawlbawl ding, sa ne ding ci-in a i neu lai-ah i lunggulh mahmah Topa in a, i lungsim ah tuni ciang dong hong lawpsak den tawntung mate lungdam bawl la khong zen Topa hong pai ci-in a mate lungdam bawl la khong i sak tak ciang leh lungsimte nakpi takin a hong lo suaksak ahih manin a Topa in a mate leitungah lungkhamna haksatna tam mat kha kipanin a natna tam in a kum i bei zo mah ding hiam, hih bang tawh i koici nuntak ding hiam ci kongkal ah Topa in a December mate lungdam bawl kha, Topa Jesu suah kha cidam takin a Topa in a pawlpi mimal hong tawnsak ahih manin a ka lungdamna tua masa in a pulak nuam ing. Lai Siangtho hong sim ning. Luka a lian 2 a neu 10na. Ahi zongin vantungmi in lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih note a ding ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. A neu 14na sungah van a sangbelna a om Pasian minthang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen a ci uh hi. Ina, tuni pen bel mate ka lungsim sungah worship sungah mate Topa ina hong ompih ina worship hong makaih khang lote zong, guitar tumte zong Topa ina a thak ina sathau nel ina thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Lungsim sung hong nosuaksak ina Topa ompihna khat ngah ngiat ina mate i bang a le vantung tokhom nuam pan ina ei bang lellelte hong hum khit ina i Pasian i To Jesu hong suak lo hi zenzen le tuni ina pawn hoih ni hoih tawh USA bang a tu len lam het lo ding hi zen hang a. Mate gilkial dangtakna haksatna sungah om ding hi ta le hang. Hell gam pan bek ina vantung gam hong tun hi lo ina leitung i nuntak sung ina zong i ngaihsut khak ngei lo, i lamet khak ngei lo a thuphate a nisim ina hong musak i biak Pasian ahih man ina i lungdamna mate Topa Jesu sungah i lungdamna a thak ina pulak nuam hiat hang. Bang hiam, Kha Siangtho sawlna ci hiam ah tuni worship sungah Topa ompihna nakpi takin na ngah ina mate. I ka lungsim sungah hong suak mahmah ina khangnote sam pha king ni ina, khangno president pa hi zong ina maw. I zan bak la i sak dan, zan bak i pai dan i bek ina, zan bak hun cai na i bek ina, nau na tawh bang tawh i pai ding haksa hi man ina mate. Khangnote i zan bak la lian in hong makaih hen la, i tek bel bel bi ZCC pawl bi hi ngiat ding hi hang. Tua hi man ina ban a sang bel na ci ina mate. Bang a ta leitung mite i cihte hi zong ina Lai Siangtho sim ding hi zong ina thungetna siapa in hong neihsak ngiat a, inntek le BZCC pawlpi hi ngiat hi mate. I pek ina no suang ina khat vei tha la kik ngiat ni, Jesu min tawh ka san ni. President pa kah to dio, ban a sak bel na cia ong ngiat ni. Ai ve, tun, panna pan pan, a tung hi pa din la. Lai lo sim ding. Ai ve, tun, BZCC pawlpi ah zanvah a tung hi potpot hi ciangin a maw a khat veina. Ken van a sang bel ra, Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. BZCC pawlpi sungah nopna om ta hen, ci maw. Van a sang bel ra. Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. BZCC pawlpi sungah nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Tuna, hong nui Lai Siangtho simna nei ding hi. Matthai lian 1, a neu 23, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel ci ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Amen. Merry Christmas! Merry Christmas! Halleluiah! Amen. Mite takkhiat Jesu suak zo hi. Halleluiah! Amen. Amen. A sa ding. Leitung mite. Leitung mite. Jesu hong suak, hong suak zo pen. Nang bang Topa kong nei uh. Nang bang Gumpa kong nei uh. Nang bang Kumpi a kong nei uh. Ka lungdam hi. Mawh nei a buah bang a kihuai ka nuntakna uh a sawp ding, a zun ding, hong puah dingin bawl pha dinga nong pai mahmah hang ka nuam uh hi. 2020 March kha panin tu ciang kha 9 sung bang leitung bup pulnatna in tuamin BZCC pawlpi kep cihtakin nong kep man kei leh mi a teng a teng in ah a million a simphialin leitungah a nuntakna uh sang khin ta hi ta leh kikep zawh man hi kei, kidal zawh man hi kei. Nek le dawnna kipan omna khawlna zong kikem zo kei ung hi ta leh muh theih hi leh zong kikep theih, muh theih loh lungno pulnatna in kote tuni ciang sihna han mual tam het lo a kep cihtak a hong kep hong ngaihtuah kik vilvel Jesu aw, nangmah tawh lungdamna kong ko hi. 2020 kum nangmah nong suah nading Christmas pawipite bang a muak thei dingin ka hinna uh hong cidamsak in. Huisa thum le tau le gimpi tawlpi loin lungdam sinsan in, cidam sinsan in, maitai sinsan in, lungnuam sinsan in, na maipha te bek in piang zuansak Topa tawh lungdamna kong ko hi. Na suah ma kum 700 lai-in na min kiphuak khin a, lamdang pa hi ding a, thulak ahi ding a, vanglian pa hi ding a, tawntung pa hi ding a, nopsakna kumpi hi ding cih na min mahmah tunin kote tungah hong kipsak ta in. Aw ka Pa, vantung gam tung ding bekin hong pai na hi kei a, vantung gam kote a tungsak ding bek hi loin leitung zong hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Ka mimal hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Ka innkuan hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Topa, hih BZCC pawlpi hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Leitung bup hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Ka nasepnate hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Ka nek ka dawnte hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Nangmah tawh kizomnate hong bawl pha ding a hong pai na hi hi. Tuni in ah ka Topa Jesu suahna muak theih nading a hong hingsak, hong damsak, hong lungdamsak, na hoihna tawh hong tuam a hong hopih a, tuni 2020 December nipi masa, Jesu suahna pawipi kha a nipi masa ni, tuni ni 6 ni in ah hih bang lungdam mahmahna tawh, lungdamna khitui tak keukeu zah dongah nangmah tawh lungdam ka ko theih man ka nuam lua uh hi. Tulai dong ka kim ka pam vuah misi luang om dimdem cih thei ung. Kawlgam ah misi luang om lam thei ung. America gam ah misi luang om lam thei ung. Leitung gam tuamtuam ah misi luang om lam thei ung. Hi ta leh kote nong hingsakna a hangin tuni a lungdam ko lai ding ka hi uh hi. Aw ka Pa, tuni a thanem khang pai om leh kha thak tawh i lam ciahsak in. Taksa thak tawh hong ciahsak in. Lungsim thak tawh hong ciahsak in. Haksatna maban a ping a sa teitei a, kum tawp ding a kihta ngeungaute tuni in ah gualzawhna kongpi kihongsan ciah ta hen. Maitai-san ciah ta hen. Lungdamsan ciah ta hen. Nosuaksan ciah ta hen. Kha tha cidam, lungsim cidam, taksa cidam a, tuate dam nading a, bawl pha ding a hong pai, leitung lungdam nading a hong pai Jesu a thakin ko muak uh hi. Pawlpi mimal kim ah tuni nong suahna ko mimal kim ah hong suak taktak inla, BZCC pawlpi Jesu nang hong suak taktak inla, innkuan kim hong suak taktak inla, ko tawh kizom kha ka nu ka pa ka u ka nau ka sanggamte khel hong suak taktak inla, ka lungdamna pen ka cidam man bek a lungdam hi loin, ka pil man tua, ka hau man, ka let man bek, thupha ka san man tua lungdam hi loin, tuni a nangmah nong suak a lungdam deuh hi sak tawntung ta in. Mimal kim na itna tawh nong kuang tawntungna telin lungdamna ko in, Jesu min tawh Christmas nopna thupha mimal kim tungah kipuak ngiat in. Jesu nangma min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Thupha na cin ta hen maw. Pawlpi sung a dam cin ta hen. Nuam mahmah ei mate, lungsim khat hong lo suaksak in ah. Mun tampi takte, Kawlgam bang lian ah lungdam bawl thei vet lo ding in ah, biakinn tampi takte kizem in ah, i lunggulh mahmah le va pai in man kizaih cih ciang ahih manin ah, Topa in ah ei hi tak ah lungdam bawlte nuam takin ah mate, hong zangsak ding ahih manin Topa tungah i lungdam hi. Tuni in ah mate, kilamen lopi in ah, chairman ka sep khak manin ah, cidam nang cia le hun khang cia i biak Pasian tung le siate tungah lungdam nang ko sa, ko nang hi. In ah, siapa i sap mai na mate, Liannute unau ahi zongin ah, naupangte action lang nuam khawng maw, lasa nuam khawng i om khak leh a masa in ah Liannute unau ci ni in ah, om a le naupangte sam masa ni la, siapa in ah hun hong la leh teng ciang thungetna tawh kizom ding ahih manin ah mate, naupangte a masa in ah muak ni, khut bengna tawh muak ni le. Na se, na se, na se, na se. A dang a nei om lai ni a sangpute. Ok. Siampu, na pang pawl. Hillsong te mahmah bo ci. Late namba 125, Topa muang mite pen nging het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Lungdam Merry Christmas cih tawh mate ko teng Pasian in phatna nei khawm ung ei. Ka ngaihsai lo. Siam kong ve vua le. Pasian kammal tawh pattahsak nute pate ahi zongin ah, Sunday school sia siamahte Topa in ah nakpi takin thupha hong piaksak ta hen. Topa kiang pan a hi nga i gam lian tengteng le i lametna i aksipite i manin ah Pasian hong piak tanu tapate zong Pasian in ah sathau min in ah thupha hong piaksak ngiat a, Pasian min a zahtak ngiat i nu le pa zahtak tanu tapate dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak kim ngiat ta hen. Tuni in ah pawlpi panin ah mate siapa in ah, i siapa in ah a kitangsam bangbang mah pai mawk na hi zong, thupulakna hi zong na i siapa sam ding khut bengna tawh bawm hi. Hun pha pia Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. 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 Sa awng a nakpi taka a awng awng ngei pa hi ing. Biakinn sungah Topa min phat a ot pen man zaw lai sa ing. Ahih leh tuni in ah lungdam huai lua thu hi in ah, pen a naupang note in ah Pasian min hong phat teh ka lungsim bang suak hiam cih leh, tunung in ah tangval Khaw Mangpi in ah, Pa, saving a sum bangzah koih na hiam, ci in ah, saving a sum maw, hih lai-ah li koih ing ei. Bangzah pa cin li cin ia, No Kim saving book, laibu khat maw, banbu khat, Tuambawi banbu khat, Bunglu banbu khat, nang banbu khat. Tu laitakin ah saving a ka sum koih no teng hi uh ci ka ci hi. A dang bang om lo hi ka ci hi. I tate pen sum pek khat zong ban a na koih kei zong hi. I tate uh teng pan kha peuh le hang ban a saving a sum koih sang man zaw ding hi. Tua ahih manin ah no teng pen ka saving bu na hi uh hi ka ci ngiat hi. Tuni in ah tua pen koi ah hong piang ding hiam cih leh, tua banga Pasian zahtak velvel a, Pasian maipha zong lingling a, biakinn khawng tungtung a, Topa maipha hong zong le uh, tua saving pen hong gina ding a, tua bang lamah i pattah kei leh dente i saving te pen temtawng khawng suak ding a, damiah bu khawng suak thei ding a, gal khawng suak thei ding a, i nilo pan nawn in ah i lelh hun ciang nawn a sun a zanin i kengkop a manin hun hang lawn thei lai ding ahih manin i pattah zang i khaici in i tate mahmah ding sai lua ahih manin ah tuni in tua thu ka lungsim ah suak mahmah thu ka san gen nuam hi. Kha 9 sung vilvel leitung bup natna in tuam in, ahi hang kei zong tuam kha mah inteh, ahi hang tuni a biakinn teng zuansak ngeungeu Topa i lungdamna khat i khut beng photphot i, halleluiah. Tulaitakin siluang om hi. Denver ah ZBC gam sungah pasang kum 80 le kum 3 om. America ciangin ah tulaitakin Zangkong ah Dr. En No tapa Mang Bawi bang Zomite tangthu a kihal maw, man lo hiangin ahi zongin tua natna vai nong ai man kihal hi mai hi. Tu zingsang, zingsang nai 7 le lang panin denah kong pai ma deuh ciang uh, kei zong ZBC gam bup min tawh thugenna khat hong piak manin ah hun tom khat zingsang in ah leitung bup Zomi khempeuh kaikhawm in Dr. En No hehnemna hun ah, zingsang in ah i gam bup min tawh zongin pawlpi min tawh zongin ah hun no khat na zang khin ing cih zong gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah Pasian in thupha behlap cih takin hong behlap in, mai kum i thulu ding pen thu ngenngen in tu dong ka lungsim ah den ciang dong hong suak thei mahmah lo hi. Ahi zong i lungdam bawl thulu ding pen hong honkhia Jesu cih Luka lian 1 neu 77na tu dongin a Topan hong hilh ahih manin i Christmas i pawipi thulu ding pen hong honkhia Jesu cih hi ngiat ding. Mai kum 2021 kum i pawlpi bup thulu ding, hih tak a i zat bangbang Kawlpi ah tawh kizang khawm pahpah i man thulu khempeuh bang hi ding hiam cih ngaihsut. Thu ngen tu zan khawng bang zong ka phawk hun in ah zingsang nai 2 nai 3 in thu ngen, thu ngen in Topa aw, mai kum thulu ding pia in cin thu ngen ngen in hong suak tuan lo. Ahi zong den ah praise and worship teng kibawl in ah thu le la teng kivaihawm toto in tua tung panin Pasian in i mai kum thulu ding hong pia lian hi. Hong gen nai tam maw? Ka dih bang a pua liang hi ka lungdam dante. I mai kum 2021 i pawlpi bup thulu dingte hong ngaihtuah mit Pasian hi lian ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Hong ngaihtuah mit Pasian. A Lai Siangtho tang pen dente zong ning, nai zong Hosea lian 11 a neu 4na zong om, tuate Johan sungah zong om in, tua teng kaikhawm ding. Ahi hang hong ngaihtuah mit Pasian pen mai kum pawlpi bup thulu hi ding hi cih tua hong gen nuam masa ing. In tua tungtawn in ah, hih lai-ah nau bang hi leh a suahna ding kha khat in sam lai. Zen maw, a suak nai, a suahna ding kha khat in a sam lai. Tuni-a nau bang hi leh a nu gil sungah amah ap khol ding lian hi ve. Amah 2021 model hi maw, kaih ciang a hi maw, tawh pen. Bang bang te leh piangpite innkuan tungtawn a Topa in ah 2021 model mawtaw hi mahmah. Kei bang 2020 ciang model pen sensa tawh kithuah tak mawtaw tam nai keng in, tua pen sensa tawh kithuah lian hi in ah. In, tuni in ah Topa in hong piak manin lungdam pi in ah khut beng photphot ding hi. Pen lian ciangin ah apna nei ding a, ap khit lian ciangin ah piangpi in hong la pah in, bang te hong kikan kik om thei ciang maw. Naupangte in amau ai tuam la kin ah a thak sung pen amau nuam lo peuhmah ahih ciang a, sia ka tawh ka mawtaw tawh hong kici thei ciang a, tua pen ka ngaihsut leh hi lian hi mawk lo maw, pen a thak sung pen ki-ai tuam ngaihsut lua in naupangte pua pua nuam kei ciang a, hi lian ei cih tua ka lungsim ah min tente thunget khit teh piangpi in ah hong la lian in cih maw, na kawng ah na pua in cih tua hong gen nuam ing. Aman a inn lei tung vua zong aman a tawh pen inn lei khit a kipan a kawng ah pua lin lian. Tua mu lian kai ciang maw, tua ka thangah na lam khat hi cih gen nuam ing. Lungdam hang. Tua ciangin ah inn thak Topa'n behlap cih takin hong behlap in ah, zani in ah Pa Khaite innkuan Topa'n ah inn thak a lutsak lian in, tuzan pen a inn sung ua CCTV kithuah hi in ah, ei khawngte en thei leng koi ci om zen ding hiam? Ka ngaihsut kik teh ka mang in man nuam liang in, in a koi ci zen hong mu tam. Zani ka va hawh zen vual leh a tak nai di pawl in a innkuan un a tucip thei om kei uh. Pai zel, pai zel, pai zel. Innkuan inn tung kah zel. In lungkimhuai inn thak Topa'n hong pia in ah, i thungetna a pulakna uh Topa'n zahhuaisak het lo in ah, kum thak ah tua inn thak sungah a cih bang lian un ah, tua zong inn thak i ngah man i lungdam in, khatvei khut beng lailai mai ding hi. Halleluiah. Tua ciangin ah Pa Kim Sante in ah inn khat hong sap phei nung ei, sia ko lui gil a kituah ta nung ei ci in ah, ko zani a sia nu tawh pai dih ni ei, a mun a mual bek thu va ngetsak dih ni ei ci ka pai uh leh, tua leh thunget ding ciang a sia nu in ah, ai leh la lam ahi hoih peuhmah mawk lo maw, lei zawh sawm, lei ni khat hong hanciam suak ve aw ci leh, sia ko ne lei khin ta ci ziau ei. A inspection khawng man khin maw ci leh man khin. Closing khin maw ei. A tel no a khin ta maw ei ci ei. No zong na im zo ta zen mahmah sim cia. Ka lai sai nuam sia nge ci tua zong. Ya piangpite le nuniang, nuniangte phai tam khangte maw. Piangpite huansak maw. Pananate ding a inn dong. Ciang dan a amah a pai diamdiam in. Tua hi, inn hoih mahmah khat i neih thak man tua khut beng leuleu ding hi. Halleluiah. Lungdam lua hang in, nakpi in lungdam hang in, amau zong lungdam kohna bel nang neih sawm lua ciang a, i hun ding teng et uh teh, kum thak khit lam peuhmah le hun pen khat hi ding cin gel uh. Tua ciangin a Sianlawngte ka lai sai. Sianlawngte inn nei a cih teh ka ai tuam nuam dan ka cih teh ka lung bang, ka neh no tha bang suak liang, bang hiam cih leh, haksa sa innkuan a khitui luang a, a thunget uh leh i thungetpih sawt nai het lo hi. Sawt nai het lo hi. Tua zah a innkuan sunga maban ding koi cih peuhmah ding ci a thumthum tautau a om hun pen i neu lai hi peuhmah lo. Khat vei ni mahmah cih phial ding hi ta leh, Topa'n gah thak cih, tu tungah i pawlpi thulu tang gah thak cih pen Topa'n i mit tangah hong lak ngiat hi maw. Gah thak hong musak, sep zawh man hong hin kei, piak cih takah hong piak, bah cih takah hong bah. Hi mawk in, a diakin Sianlawngte inn a manin hong khak khin in ah, pawlpi group mel hong khak man nai keng in, den ciang khah ni in. Tua pen mai ni li ni teh closing ding zen ahi ve. Inn cikte lungdam kohna nei ding cih pen kiho man nai lo, bang cih a lungdam kohna ding pen a matan sisi sia i ciang a kinih phat mahmah kul ding e. Khut beng ding ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua in ah, amah kitan sisi ziah to, kum bei mah ngah zo diam teh kigen thei nai lo. In tua hi, Pasian thupha sang cih takin sang a, i lungdam a. Tua tak ciang, mai Sani ni lian ciangin lungdam kohna, Topa tung apna, lungdam kohna, honna, thungetna nei ding siamte, Hoihkimte hi inah, tua pen amau kam ngiat tawh kam khat kam nih pawlpi bup tungah zaksakna khat nei ding na siam sam phot dih ni, pai pat teuhteuh deuh lawm. Kam ngiat tawh. Sa bang dih hong, hong sam na hiam lai zeng na. A lai a bel kha khin sam ngen ahi zongin, inntek pa mah man sam taktak hi ci khat maw. Kam khat kam nih hong hu thei pongpong liau. Hong kilawm deuh kheu khau si cian tu zing sam. Kan nek su ko. Nek lai uh. Khuapi mite, khuapi a kuamah peuh nong huh, nong kamcilna uh tawh inn khat na na ngah maw, na la thei. Inn a Michael Sani mite, bawng go. Inn a i hawm ding maw. Lungdam kohna nei ding a kuamah peuh nong pai nadingin Jesu min tawh hong sam ing. Na sipsil bawl khong bel, khong lo te bul mu bul lo tua kha zong khu thei phei le na bul le ma bul kei le ma lo. Sep ni bawl ni te pen khangnote mah ngak ni maw. Khangnote vai hong sak le sep ni bawl ni te maw. Lungdam e. Lungdam e. A na sia lua, kei ni kum kawt sang tua ding a na sia lua i ta. Lungdam mah mei, lungdam mah mei, sam taktak hi cih tua pen a confirmation taktak hi cih tua gen nuam hangin. Tuni tak pawlpi sungah dana kinin Pa Thang, Pa Dam Tuan Thang, Seinute, Pa Thang i a pianna nu Lunmual khua ah zani in ah zingsang in hong nusia in, zani takin pawlpi bup in ah hehnep tutpihna i nei a, awdam mahmah i ta zongin pawlpi sungah i pai tangtang in ah nopna lam pen zong a thupi, dahna lam peuhmah ah i aituam pan tangtang pen a thupi mahmah hi. In tua in ah, nasia takin ah zani tak hun i bawl a, amau zong bangbang i ta leh nu min tawh an kuang umna a nunung pen zong hi mai ding hi teh, pawlpi bup itna tawh an kuang um khawm ni ci-in a lunggulhna uh tungtawn in a tuni takin an kuang um khawm ding cih gen uh ahih manin, nitak hih lai hun man ciang nai 5 in ah thungetna an kuang umna kinei ding a, tua man ciangin ah inn lam tek ah ciah nawn loin an kuang um teng man a, kuang sin teng man takte hehnep tutpihna biakpiakna i zom suak ding hi cih Topa min kong gen nuam ing in ah, tua pen den ciangin ah kilasak kipai ni, a kitangsam den ciangin khangnote in an kuang um ding a kitangsam bangbang mau i maban hi pah ding hi. Tua ciangin ah ute naute, tuni pen November kha Pasian sum 11 i ap ni ding ahih manin, tuni in ah tawi man kha nai lo khempeuh zong zing le thai a hun in kipia thei. Hih pen Pasian a itte i a piak hi in ah, Pasian tungah i piak Pasian sum hi cih en nuam ing. Tua ciangin ah zing ciangin ah nitak nai 8 le a langin ah Christmas muakna combine service pi om ding a, ei USA PZCC pawlpi le Kawlgam ah PZPC pawlpite pawlpi nih kigawm in Christmas muakna combine service pi nasia takin ah tukum aitangin nunung penpen nei ding hi hang. Ei a ding nitak nai 8 le lang i cihna pen Kawlgam a ding a lol lua ahih manin ah, amau ding zingsang nai 8 hong hi leh nuamtuam ding ahih teh cih ngaihsutna hi in, Kawlgam a te bang, Bethel pawlpi bang pen, Kawl a te bang pen amau sia teng le upa teng biakinn sungah, pawlpi sungah wifi, ei a dan a inn tek a wifi hong hi lo thong in, pawlpi sungah wifi nei inn 300 le inn 3 lakah inn 10 khawng bekin nei ahih manin ah tua wifi nei tengah amau a kikhen zihziah ding tua pan a lut ding uh hi in, ei pen Topa'n hehpih in inn tekah wifi om ahih manin, zingciang tak nai 8 lian in ah, nai 8 le a lang, nai 8 lian in computer ang kiong ding a, nai 8 lang in ah hun kipan ding hi cih tua gen nuam hang in ah, tua takah bulletin pen nitak ciangin ah pawlpi group mail ah tisen kikhah ding hi cih tua gen nuam ing. In tua tak ciangin ah Christmas pawipi tawh kisai in sangpute innkuan i nong la ding uh i gensa bangin amau innkuan mi ding a, bangbang hi ta leh, inn le lo a kicing a kicing lo hi loin Jesu muah hong suahna pen ko inn sung ngiat mahmah, pawi bawl ni, pawi um ni cih inntekte lunggulh ahih manin amau inn ah 24 ni nitak hi ta leh, midnight service hi ta leh, 25 ni hun an kua umna dongin ah amau inn ah kizang ding cih i gensa hi. Tua bangmah in ah kum thak zong Pakhaite ah, 31 ni zan hi ta leh, midnight service hi ta leh, kum thak ni khat ni hi ta leh, tua khempeuh amau inn ah kizang ding cih i gensa hi cih mangngilh kei ni. I lungdam bawl thulu ding pen hong honkhia Jesu hi ding a, kum thak thulu ding pen hong aituam i Pasian cih hi lian ei guai. It cih bek hi lo, aituam it. Halleluiah. Topa in hong it cih niang bek hi lo, hong aituam it. I mawk i cih, i pawlpi i nuntak dan teng muh teh tua kammal phul kei cih tong gen nuam ing in. Tua ciangin tuni pen December nipi masa ahih manin birthday nei teng khempeuh hehpihna tawh hong ding to la, happy birthday la sak phot dih ni. December kha sungah suak teng ding phot dih uh. A lai sai na se thei se le December kha sungah suak teng kua om lai, December kha sungah suak teng, Na Tuampi, tua tak ciangin a Pa Piang Thang, tua ciangin a Pia Muangnu, tua te Tuam Bawi. A dam lai hiam uh? Kai le, birthday la sa ding, tua tak ciang a kia ten a happy birthday cin ta lian dih uh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you all. Happy long life to you. Lungdam ei, happy birthday, kimate happy birthday cihna, nana. Bansa dih uh, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Nakpi tak lungdam ei, Topa Jesu tawh na suah khawng kibang ei. Hampha mahmah uh ci ei. Lungdam mahmah ei. Kum bangzah cih peuhmah kibel kidong lo dih bang, tangval hi, thubong nem kidong thei lo hi cih bang ei, nuam ding. Nungak tangval te kum zah i va dot teh. Khat veivei amau ngen yak sasa teitai thei ciang, mawngmaw kidot dih kei, a ni bek kidot dih kei ci ngaihsun ing. Nakpi tak na lungdam hi cih tua gen nuam ing ina. Ai le, thungetna, mawtaw apna ahi zongin tua tak ciangin a sawm a khatte apna tua tak ciangin, a diakin birthday neite a dingin a thungetsakna nei nuam ing ina. Den ciangin a khangnote na zanvah hun ding khempeuh amau zasak ding a. Tua ciang nupi lam, a kisam bangbang tuni thuyaksaknate, cipanna cihte, le lungdam kohna tong zong a om le a om bangbang le teh, mimal kim pangpan in ah, suakta takin ah, tuni pen nei ziahziah ding hi hang ci zong, tua zong a gen khol nuam hi hang in. Ai le, tu in ah, Sunday school naupangte zong, hehpihna tawh, class 10 ding mate. A mai pai uh, thungetna neihsak nading maw, Sunday school naupangte pai uh. Sunday school naupangte. Media lam, bel, media lam, samam le media lamte, na om hamtang un la, Canada Sunday school ka bang ma sa, na ka le media te na mang ka mo ci gen nong khol nge. Saving li ve hoi lo mama. Na wa teng saving li ve maw ci. Topa maipha a luilui peuh le hang te pen den te. Bana sum khol vet bang kei zong taka. I saving teng la mi ta hi ci ken nuam mang e. Ai le lungdam mang e. Lupun in a thungetna nei ni. Itna tawh kiding Topa, BZCC na pawlpi thupha hong pia in, a hun in lungdamnate hong kibehlapsak in. Tuni in a diakin mawtaw hoih mahmah hong pia in, piangpite innkuan tungtawnin hong piak hih mawtaw hoih mahmahte na mai kong ap uh hi. Topa, hih mawtaw a pai nading lampi, a sunga tuang a hawl khuahun setvan a neu peuh na lian ding thupha hong piasak inla, hih mawtaw a paipaina munah thupha hong ngiat henla, hih mawtaw in nangmah i zat Peter gunkuang bangin Jesu minthanna kilatna mawtaw suak tawntung ta hen. Hih mawtaw a mukha a lawngkha in khate dong thupha ngen la, Thusia thunawngkai, palik galkapte khut, damiah peuh tawh tung ngei kei ta hen. Nangmah sathau nilhna a ngah mawtaw suak dingin na mai kong ap hi. Bek bang loin tuni-in Topa, nangmah tawh kizopna sum sawm ah khatte kong ap uh hi. Nangma sum ahih mah bangin Topa nangma tung kong piak uh ciangin ka angtang uh a, ka lungdam mahmah uh hi. Zatui zatangin sum le pai tampi kizang thei ta leh, tuate sangin nangma tungah kote a zang thei ding, a pia thei dingin nong damsak a, nong lungdamsak a, nangmah tawh kizom a nong koih mahmah man ka nuam uh hi. Hih sawm ah khatte khempeuh Topa in thupha piaksak a, ka piak manun nangma hong itna a tel semsem ding le nang kote nong itna a kip semsemna piakkhiatna ngisak ta in. Khazih na kumpi gam a dingin na minthanna ding hong zatsak tawntung ta in. Bek tham loin tuni-in na Sunday School naupangte na mai kong ap hi. Topa, a vekun thupha hong piaksak ta in. Topa, na amaute sathau nilhsak inla, veilam taklam sikkhial ngei loin teksih dongin khansa uh henla, tua sungin nangmah lungkim cihtak hong lungkimsak Zechariah le Elizabeth-te sung pan a piang ding Johan, vantungmi Gabriel in ah, a suah tung pan kipanin Kha Siangtho tawh kidim ding hi a cih bangin, a neu tung pan kipanin amaute Kha Siangtho tawh kidim henla, nangma lungdamna, kote lungdamna suak ta hen. Topa, na amaute a lamte thupha hong piaksak inla, sia siamahte a kipan Sunday School bukpi tungah na thupha hong tungsak ta in. Topa aw, tuni-in ah ka lung uh dam, tuni-in na itna tawh nong tuamkim man nuam ung. Hih bang hun pha nong ngahsaknate sungah a diakin tuni-in khuathang mahmah a pianna nu i lungsiatna tungtawn ah Topa, nangma hehpihna taktak hong tungsak a, lamdang takin ah nangma ompihna a ngah ngiat dingin tuni-in thupha hong piaksak ta in. Pawlpi mimal kim, ka inn kim uh thupha hong piaksak in. Inn thak nong piak nang ka lung uh dam, mawtaw thak nong piak nang ka lung uh dam. Nasepnate zong zakhanna, nai zakhanna teng pia sinla, na vanglian teng tuamkim ciat ta in. Dena birthday ni a ding teng mahmah tungah zong birthday hong muaksak Topa in amau ding khempeuh thupha hong piaksak ta in. Lamdangin tun ciang nong kep nong makaih lungdamna ko in. Jesu nangma min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen aw. Piangpi. Lungdam mahmah ngei, sia Sunday School naupangte thupha piakna neisak siapa tungah hi ta leh, Topa hong piak sawm a khatte Topa tungah hong ngahsak ahi zongin ah, siapa tungah nakpi takin ah i lungdam. Eite in ah Topa tungah hong piak thuphate lak panin ah en sawm a khat i pia, i biak Pasian in ahih leh a tapa neihsun sawm ah sawm, za ah za hong pia ngiat ahih manin ah i Pasian min thang semsem ta hen. Topa in ah i lugil sung pan mate i suak in ah hong piak khut le khete, i muhna, i zakna, i ngaihsutnate hong piakte sawm ah sawm, za ah za tuni ciang dong Topa in hong zangsak ngiat ahih manin ah mate i lungdamna Topa tungah pulak nuam hang. In ah tu-in ah sumpi donna lamah pai nuam hang in ah, Paunak Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, na beel dimlet in lengkah zu na nei ding hi. Sumpi hong donsak dingin ah, nupi president, Nu Sian Nuam hi ta leh, Nu Ni Hang in ah hong donsak in ah, sumpi apna Sia Mangpi in ah hong neihsak leh ci zahtakna tawh sam hi. Ai le sumpite i khut ah tak lam ah kum ni in ah i khensat zah tek sumpi apna nei ni. Lungdam ung Topa, ka nuntaknate uh nong kem a, sihna a thuak ka om uh hangin, nangma hehpihnate hangin tuni in ah biakpiaknate kipelhsak lo bek tham loin, hih bangin na hoihnate nong muhsak manin na tungah lungdam in lungdam thu kong pawlkhat sa uh hi. Biakpiakna pia dingin kong pai laitak un ka lungsim, ka ngaihsutna, ka pumpi bek uh hi loin, ka sep ka bawlnate uh tung pan ka ngah lak uh panin citpiak ci-in ah sumpite na mai-ah kong paipih uh hi. A thakin thupha hong piaksak ta inla, a kizat a kizekna ah A puk mite thawhkiksakna, thanem mite thangahna, a mangthang khate nangma kiangah hong tun kik theih nadingin a kizang sumte hong hisak ta in. Pawlpi in ah khanlam picin lam a manawhna, pawlpi sungah nangma hoihna ka muh semsemna uh piakkhiatnate hong hisak ta in. Lungsim khentatna nei-in hong piakhia mimal khat ciat tungah mailamah a kitattat a kinengneng thuphate ngahin, piakkhiatna hangin tawh a kitol ahi thupha, lungnopna, daupaina, lawhcinna, khamuannate ka ngahna uh a thakin ah hong suaksak ta in. Nong piaksa sumpite na khut siangtho sungah khat vei hong ap kik ung. Jesu Khazih min suangah na thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Sumpi don sung Pasian min phatna neihsak ding Vung nu mate, Kim nu sang pakai tam nu zette na kikal kal leu cin Vung nu na Pasian min phatna neihsak ding hi nung. Amen. Piakkhiatna tawh ma panga tate Topa na kamciam bang bangin a zahzah khat in ang thukiksak ta hen. Pasian in a tong phatna neihsak a tanu hi ta leh, sumpi donsak a na neihsakte Topa in thupha ciangsak hen. Tu-in a, thuzaksakna lam ah i pai ding a khangnote in, mate khangnote zongin a, makaite in a zaksak ding a tuamtuam mah leh thuzaksakna hong ni. Halleluiah. Amen. Kei thuzaksak ding pen zanvah na vai ding in a, a min a khawl nading ci-in a, na ngai khinkhian le uh cin no khawng zong na hi kiukiau thei hi maw. Tuni bel kei ah pakhaite kiangah, a nuan in a, khat om nau ciang leng suak in kithawi man lo hi ci. Tua in a, nitak kum kivak ding maw, nitak kum kivak ding in a, 15 ni, ni 2 ni a kipan ding, ni 2, ni 3, ni 4, tua kivak ding in a, a patcil ni pen, Pacin maw, Piangpite inn a kipan ding, Piangpite inn pan a, Tangza Lian hi ding, Sia Sangpi hi ding maw. Tua khit ciang a, Piangpite inn khit ciang a, Pasin Mangte inn a, Pasin Mangte inn a pen Sian Pu tawh, amau inn khat ahih ciang Pasin Mang Sian Pu. A thumna pa, Pa Nanate maw, Pa Nanate U Sumte, Pa Nana tawh U Sum. Tua khit ciang a lina Nu Niang, Nu Niangte maw, Run Niangte. Tua khit ciang, a ngana ah, Tawi Cingte, Pa Pan Thangte maw. A gukna ah, Upa Tual Khan Kim, Sangpute. Tua khit ciang a tawpna a khawl nading ah siate in a khawl ding maw. Tua pen nitak masa, nitak masa hi na. Tua ciang a hih kong den ciangin a hih ka lai khempeuh group sungah khah ding. Tua dandan le na pai ding e. Nungkum lam dan a hih tek nai zaw lo ci a kha ding ci tua hi zaw ding na. A hih sungah om dandan a kipai ding zaw maw. Ci hi na, nitak nihna pen. Kimsan, Kimsante tua sung lut kha. Oh, Kimsante, i mai Kimsante pen tua kituah nai lo, cek gen nai lo maw. Tun Kimsante. Siapate i inn pai ma deuh a Kimsante inn maw. A khawl nading pen siate inn. Tua khit ciang nitak nihna ah a kipan nading pen, Pa Khamtate kiang a kipan ding in a, Pa Khamtate kiang pan, Pa Piang Thangte kiang ah, tua khit ciang kei kiang ah, tua khit ciang in a, Pa Mungte kiang ah, Pa Mungte kiang khit ciang Pa Khu Kawkte kiang ah, tua khit ciang in a, Pa Siamte kiang maw, Siamte kiang ah. A tawpna pen, Pa Lamnote kiang khawl ding maw, Pa Lamnote na. Khawl ding cih ciang i khawl nading ten pen nek le dawn hong vaihawm ding hi cih zong gen khol ni ka cih ciangin ah, khawl ding cih ciang nui heuheu heu ciang maw, lungdam tuak lua in ah, tua ciang zong a lungdam hoih ngiat hi maw, nek le dawn hong vak ding uh hi cih. Tua khit ciang i nak thumna ah a kipan nadingin ah Pa Kim maw, Pa Kimte kiangah kipan ding in ah, tua khit ciangin ah Pa Lampute in, tua khit ciang Pa Thangpi maw, David Thangpite kiangah, tua khit ciangin ah tua Pa Khaipa Dam Tuan Thangte kiangah, tua khit ciang Giakhual Lianpi Enpu hi na, hih a lai sungah bel Enpu min pen Langen Kham kici kha maw, a hang gen leng kinga le nen te nih hi, a min kibang khat hiau. Tua hi na Enpute kiangah khawl ding, i lo khawl i lo. Enpute inn khat a tung om ai ciang a. Tua hi na Enpute khit ciang Pa Dal Khaite kiangah, tua khit ciangin ah Pa Muan Dingte kiang khawl ding. Pa Muan Dingte kiang khawl ding in ah, tua a khawl ni hih a mun tuamtuam a om New Mexico te, Sia Hau Dal te, Pa Kim, Pa Kim Pu te maw, tua khit ciang tua a mun tuam a hong lut teng suang mai lo dia maw. Pa Thang Sian Khai, tua khit ciang Pa Khup, Pau Khan, Pau Khup Lian, tua khit ciang Tang Thang Suan Piang, tua khit ciang Tang Mang Zam Kim, tua khit ciang Pa Lang Suan Pum, tua khit ciangin ah Pa tua Kim Sante pen mi te ngai ciang tua a tawpna bang kha lo ding. Pa Muan Dingte kiang khawl ding in ah, tua i vai teng khempeuh man ciangin ah hih a gamla khempeuh ah thu ngetsak ding in ah, tua khit ciangin ah nekna dawnna tawh inn teng a ciah ding hi hang ci. Tua hong zasak hi ngei, lungdam peuhmah ei. Lungdam mahmah hang ei mate, zanvak ding khong i zak ciang na i lungsim khat no suak kei, neu lai le a i zanvak ngam lo bang phawksak kei na, Topa in ah hong ompih ngiat a, zanvakte zong nuamtak a mate i zat theih ngiat nading cih lunggulh mahmah hang. In tu in ah mate tuni in ah December kha i kal masa ahih manin ah mate Topa in ah kum khat sung tawntung hong makaihna, March, tukum phadiak kum dang tawh kibang het lo in mate March kha a kipan in ah kial tung ding, pul tung ding ci-in antang bang kilei kei mate, ko bang pawlkhat nei lai. In Topa in ah i masuan ding bangmah kithei lo, i mai a bang a le puan kikhai a, puan bawm kikhai bang in ah i maban ding bangmah kithei vet lo a i om, i lungkham mahmah laitakin ah Topa in ah hong kalsuanpih toto in ah lungdam bawl kha bang hong tung thei hi kei mate. Ni khat ni khat pen haksa kei maw, i ngaihsutna huan ciang nuai bang ci tam, vak le hang i lawm khat peuh zong bang hiam a kina pah ding, kisi pah ding bang a kingaihsun kei mate, tua hi mah ta leh Topa in ah hong kepna, lungdamna pulak nawn ni om a leh mate, tuni in ah Topa tungah lungdamna a sau lo lo, tomkim cing mahmah in ah mate a pulak dingte Jesu min tawh khutbetna tawh muak hi ni, pulak masa ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in cidamna pia. Amen. Amen. Ina, nupi chairman nu gen takin ah December kha pen muak ding pen kuamah a tician lo hi ve hiang. Amen. Ahi zongin ah ama gen taka bel a tang bang kei bang tu zong tampi tak om lai maw. I pawlpi ah bang kha khat bang a kin zo lai ding hi na. Ahi zongin ah i kigin lai siang taka na kingah lo sia hi lo. I kigin lo kingah hi. Tua bangin nisim a kigin tawntung ding Topa'n thupha pia hen. Amen. Na ka ngah lai na lungdam bawl ah phatna la ka sa thei tam maw ka ci na. Ahi zongin ah Pasian in sa thei lo liang ding ah cidamna hong pia. Amen. Tua manin ah Sian Bon Deih cih tawh Pasian min phat khawm dong ka hih manin ah music tum teng pai un la, Sia Mang in keyboard tumsak in la maw. Lep le sak thuah ziahziah ding. Amen. Sian Mang i a zing vaihawm tua hong tung ei ve. Amen. Tua hong tung lo hi leh eite dan khawng a let paih khawng a tu thei lo hi. Amen. Nina ka gen ding khat ka mangngilh. Pa Siamte khit ciangin ah, Pa Mangpute ding maw, tua khit ciang Pa Lamnote. Tua khit ciangin ah, i inntekte in dong vai kha ko hi in ah, i vekin ah, i man ciangin ua, Pa Thangte khia maw, bangkim teng ni ci. An ne tek ding kun, koima dang bang na lo ding maw. Ci hi, lungdam ei leh. December thupha mimal kim tungah tung ta hen aw. Lungdam mahmah mate hi na, ko kei zong, tunung ci thei ni ka sanggamnu Mun Khai Ni Niang maw, kha thum sung khawng toto a lum hi na. Leitung ngaihsutna bang hileh Pasian ompihna om lo hileh tu khawng a mate, a than a lei sungah muan lei a suak ding hi ta e. Ahi hangin ah Topan hih lai-ah mimal kim mate, thu-um mimal kimte, i pawlpi mimal kim ahi zongin ah nong veisakna, nong thungetsakna uh tawh mate, hi na, Topan ah tu in ah cidam in ah, cidam zaw ci ni, zato panin ah tuak khak ngiat ei ciangin ah, tua zong thu hi ngiat maw. Hi na. In, Yangon ah ka sanggampa te kiang inn singah maw, tua om phot hi na, maikal ni 10 ah khatvei kilak kik ding ci hi. Tu laitak a tha nei lo ei ciang a, khua khawng, bangci dia cisa khawng kah thei zel in ah, tua khat, dam siang ngiat na ding in ah, nong thungen hong phawksak lai un la, manlang in ah, a omna uh mate Khalkha lam a ciah toh theih ngiat meng na ding in ah, a meimate zong a dam ngiat theih meng na ding in ah, tua zong thungen hong phawksak lai un cih tua, thungen hong cial nuam hi ing ei. Hi na, ko innkuan Topa hoihna mate, hih ci bangin ah hong musak ngiat ahih manin Topa tungah lungdam ung. Topa na, lametna tampi, lamet lungzinhuai tampi om phial ta leh cidam taka na hong semsak hi na. Pasian in, dena siapa ci dan a, Pasian ai tuam it mate, Pasian i bangci dia ompihna kingah hi na. Ei pen it ta het lo mate, it ta het lo, it ta leh Pasian pen hong ai tuam it hong kem ngiat ei ciang a, tua zong Topa hoihna mate lamdang sa ing. Hi Topa na hong kem ngiat a, Pasian Jesu Khrist i hehpihna, i hoihna hi vet lo, mi siangtho hong tangsak ngiat. Hih mi siangtho i cih pen mihingte muh banga mi siangtho lo. Ki-en le hang hoihna vet om kei, mihing pan hong en vo, i hoihna khat zong om lo maw. Etteh ta khat zong om lo. Ahi hangin Pasian in pen mi siangtho hong koih mawk ei ciang, mi siangthote pen a bang hun a rapture zong, a bang hun a leitung pan tai kha phial zong a pen ama ang nuam a kiom kha ding, Jesu tawh kimang khawm ding hi mawk ahih ciang a pen, mite bang bang a hong mu zong a ei pen mi siangthote i mawk ciang a, tua mahmah zong Jesu hong gumpa Jesu hong lungdam ing cih tua thu gen ung ei, lungdam ei leh. Amen. Leng khia sia sia vo, tuni pen ama thupi mahmah hi ei. Ding lo sang ding mah hoih zaw veve in ah, ding nawn nau del dal te cih khat dong hi mah mun ke na hiang. Ding khia limlim na nuam zaw, ka sok zaw veve ding na hi. Halleluiah. Amen. Lungdam bawl kha December kha ka masa pen bel mai kum tu bawl nu kingah kik lo ding hi mawk ahih manin. Halleluiah. In ah, i damte i gengen mah bangin i cidam sitset hen la, i ot ziahziah mate, worship khawng la sa khut la na, ei ot theih ta, i ot ziahziah khawng pen a nop dan pen i ot theih lote, Topa dam lem awng taktak nei ciang mate, i dam takte a hi ding mah kici zel, kiton zel in ah, nang ding ding nawn dau ding mun luate ci zenzen lai zang. Halleluiah. Amen. Kei ding pen kei a ding. Amen. Nakpi tak lungdam ngiat hi ci ung pulak nuam in ah, thanem nading ngaih kei leh thadah nading ngaihsun le hang, thadah khop nading zong nuntakna sung tampi tak om in ah, ahi zongin ah tua sungah i lungdamna mah pulak veve ding mate, Pasian tawh lungdam veve ding cih pen ka ngaihsutna hong suak hen hong ding to hi. Tuni in ah innkuan in ah, Daniel gente khang mate haksatna tampi tak leitung bupi haksatna sungah Topa kum dang sang thupha hong sangsak zaw lai in ah. Halleluiah. Amen. Nek le dawn ahi zong, silh le ten ahi zongin ah, om nading inn le lote hong behlap, hong behlap toto in ah, Phun in thum ni ci leng i thum khop tek ding nak tam hi ve. Dena Pa Khang Gat cih dan a, a mi ki-en leng i ki-it tak loh dan mate, ei zong it tak loh, mi zong it tak kawm a om lua hi zongin ah, Pasian hangin ah ei teng tuni ciang hih haksatna khempeuh hih ciang kantanpih Topa hih pandemic pen hong zawhpih mahmah ding cih upna nei. Halleluiah. Tua ahih manin ah, dena zanvak i bawl mawk leh ka lungsim ah bang suak zen hiam cih leh, lungdam bawl, Jesu suah cih pen bel ken nidang in ah ka mawhna khialhna tang Jesu suak cih lungdam bawl si ka lungsim ah tua bek bek om den a, kei a ding suak hi ci-in ah, tua pen bel hell pan a ka suahtakna bek ka lungsim ah om den a hi ve. Den a zanvak i bawl teh bang ka lungsim ah bang suak hiam cih leh lungsim thu suak ci mai ni in ah, gupkhiatna a ngah nai lote na gupkhiatna Jesu suak hi in ah, gupkhiatna na ngah khit takteh, Roma a lian 8 a neu 32na sungah Tapa bek hi lo, tua Tapa tawh a kibang na khempeuh, na khempeuh, halleluiah. Amen. Na sualna pan hau ni Jesu suak hi, Topa nong telsak mawk hi, halleluiah. In ah lawmte tawh kiho in ah tu teng kitoto hau ding hi ngiat a, a yang ah i dinmun ah leiba ba lai phamawh lo ding mate kam tawh Late 81 tang 10na sungah na kam a gol pipi in kam en cih pen bel gensiat na dih lo na upna tawh hau ding hi ngiat a hi ve. In ah amen. Tua manin ah Jesu suahna pen bel i gupkhiatna, i kha nuntakna gupkhiat khit takteh na kha ding gupdam in bang i taksa ding um ngam lo cih ka lungsim hong suak kei manin tua hong pulak in ka thangahna le nungkal ni bangzah ni hong khat in ah ka lungsim sungah zingsang a thungetna sungah hong suak khat pen bel bang hiam cih leh Isaiah lian 9 a neu 6na sungah ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, nopsakna kumpi ci-in ah, ei pau in ah lamdang thulakpa, Kawl pau in ah an aw phuai tai pian paw tai pian pen mate lawmta banga en i nget ziau ciang ding hi lo in ah, i ut bangbang a mate gentehna i nupa i kei tate hong thu i kukup dah i kuppih thei in Jesu suak hi cih pen a thak in ah December kha, sweet December kha ni 1 ni zingsang in ah tel thakna ngaihna nakpi ka lungdam mahmah hi. Mailam ah lungdamna taktak pen Pasian kiang pan hi in ah, i sungah om bangbang pen i kup hiathiat thei ding, mi kum leng pen gentehna i lawm it mahmah khat kiang kum leng pen, ahih kei leh i zi i pasal bek ahi zong den ciang a tua ciang mah bang lungsim nei leh mi tungah om kha ding a, Pasian kiangah i kupna zahzah pen bel aman a hoih pen nong heisak den Pasian cih pen a thak in ka telna ka lungdamna pulak hi ing. A tua manin ah lungdam bawl hong suak Jesu hangin ah Pasian in ah na gupkhiatna a ngahna, na gupkhiatna ngahna hi ngiat hen la mate, gupkhiatna i ngah khit tak ciangin ah tua i gupkhiatna tawh a kipawl i leitung a hamphatna ding mah Jesu a thak in suak ngiat ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam ko muang ing mate. Nungkum hi leh mate tu bang hun khawng in zong zato kipaipai maw, sikhan kipaipai na Korean om natna tik, hu tik hamsatna tawh nungkum khawng hi leh tu bang hun khawng November kha cih khawng na zato a kipai den hi na. Topan tu kum mate, kum thak a lunggulhna Topan i pulak mah banga i siate thungetsakna le upate thungetsakna hanga lunggulh taka i pulak ngam hanga Topan tuni ciang dong mate natna satna Covid te thuak mah ta se lang, zato MLC tung lianga Topan koihsak lo, ong omsak lo hi man hihte teng mah man lungdamna mate phawk thak ka hih man mate ong ding lungdamna pulak na ong pulak nuam ing. Ina kei bel thungen zong siam lo mate ka lungsim a, ka lungdam zahzah zong gen siam lo ina ka lungdamna lian mahmah maw. In lungdam pen koh loh theih loh mate i mi manga pau khong a kician le ka gen nop tam lua e. In ka ding ma a ka sunga ang suak khempeuh kong ding taktak cia gen khe thei lo cih dan a tampi tak om den e maw. Ina i ka lungdamna lian pen hei banga mate i Pasian sungah nuamsa ngiat le a nuamsa bek hi lo a mate nipi ning tung simin zong biakinn pai maimai hi lo maw. Topan ama hoihna khat tek tawh mate ka ngen siam lo hanga khat ta tawh hong ciahsak maw tua kum kipat a kipan ka lunggulhnate Topan hong tangtungsak. Bang hang hiam cih leh tua nunga i siama Deih Cing teng pai a mate i a mai kal ah hong sel khat khawng cia ka thangahna teng gen ni ngei ci ka ngaihsut hi na, Hua mi ci kana pai khawng tawh kizom to, tua ciang nipi ni cianga teti pang ci la kihong lo ci la tua teng tawh kai toto na tua teng tawh pang thei lo suak maw. In tuni tua mah zong pang ding mah ka lungsim ang suak valval e. Sama deih cik teng pai a tha ka ngah dan nop ka sak dan maw Topa hoih lo si. I mipite zong na ut val na lunggulh dan buang pai un cin a worship sungah nuamsa lua e. Daniel bang, Khualian bang ka gim ka tawl zong thei vet lo maw. In hi kum Mali pana pai a kipana tua banga mete Topa kha sungah ka kibual lo sawt. Cih taka sawt ina ka thunget simin zong in sima thunget simin zong maw. Topa ni tanga nang kha sungah kibualna ka ngahnate maw, bang hunah suaksak ding na hiam cih pen e, kei ka lungsim le ka lunggulh ka ngaihsutna maw, ka thungetna den pen hi na. Topa tua ni pen hong suaktasak ngiat in maw, a mipi zong en vet lo in a nau pawkawm liang ah hi ka gim ka tawng zong om vet lo e. Nopsak cih taka nuamsa na tua ni sema deih cik tha ngah cih ta tha ngah mete. Sema deih cik bang maw e te ta sa lua e ken. Topa hi bang a na tanu mete. Lungdam ko zung thei a mete na khitui a khituite luang ngiatngiat a Topa nangmah mai ang kun thei a nangmah mai hong pha thei maw. Kei zong maw i na tanu mah hing maw, ama tan a nisim naisim a lungdam ko den dia maw, tua dan a ko thei ding kei zong pia thei lo hi lo na hiam cih maw. Tua ni bangah ka thu ngen kei e, thu ngen kei ngah tha ka ngah dan bel hi bel lo e, sema deih cing teng pai bang maw tuate lungdamna ko loh theih loh. Topa tua nisim a naisim a mete sianu na gen mah bangah nipi hong tung mana kikhawm hi lo mete. Hih zan ni, ni nga ni zong sianu na sermon bang i phawk ngei khat lo mete, i thupi sim lo khat maw. Hih i mit khumulte khawng zong mete khul i khualam maw a sing i puak cia i khul khawng luang ci hihte khawng i mit tungah hong tut loh nading dalna cih pen maw. A thakthak a mete hong phawksak in maw. Tuate zong Topa hoihna gengen leng mete gen cim thei lo maw. In Topa nisim naisim a ama tungah i lungdamnate mete ko, i ko dih pen a nisim a tam denden maw. In ei mihingte ngaihsutna tawh i pau i kicil lohna tawh bangmah kiko zo ngei lo mah ta se le tuni ka lunggulhna khempeuh Topa nong pulaksak zo maw. In ka kam kicinna om kei mah ta se le Topa damna hong pia hong pulaksak ahih man Topa tungah ka lungdam hong ko ing. Tukum zong mete Topa damna hong pia ngiat mete i natna satna om mah ta se le damna hong pia, nek le dawnte, silh le tente Topan ei ama hoihna tawh hong tuam hong zen, nek le dawnte zat ding sum le paite kicing a Topan hong pia. Tukum i thulu mah bangah mete ngah thak thupha Topan inn le lote zong mete ei ngaihsut phak loh Topan i hoih mahmah khat hong piak na hang zong Topa tungah lungdam ko phapha nuam ing. Mimal kim Topa lungdam a ko zo den ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Ka lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa min phat masa ing. Kumte hong bei ding hi ta ing a, Christmas kha maw tawh December khate cidam taka hong dawnsak i biak Topa min phat ing. Kum khat sung tawntung kumte hong bei ding hi ta, kum khat sung tawntung Topa nong kithuahpih in a, natna satna haksatna i nisim nuntakna i pulak lohna nangawn a thei Topa in a, tunin ama min, ama biakbuk siangtho hong zuansak ahih man Topa tungah lungdam ko ing. Kei zong October kha sung mate dam lo in om mah ta se leng, Zoom meeting a bel, Zoom home cell a bel pang khin mah ta leng biakinn ah zong pang nuam kei ing a, nung sung teng kei dam lo in a, bang ni nih ni thum khawng bel ka khua sik maw, ka dam khit ciangah dam napi in a, pulpit tawh kilawm kei le zong maisak in ka sung nuam lo thapai e. Ka ci zawm cip in a, ka gil sung khawng sagawm mang e. Tu zo vet lo, suk lup to lup kua na cih dan. Lupna tung nangawn cimtak koimah pai zo lo in ka zangtawn bang na kei e, om zo mahmah lo in tua teng tawh zato pai ding la kei le kei la ngap lo, tua la na om cip in ka pau kiang zato pai ni ci mai in a, hong ciah ciang amah la na sep buai lua kisa e. Ei zong tawm ve i va huh zel i ciang i dam loh ciang a buai kankan hong ciak semsem ei dam loh thu kan maw. Tua teng tawh zato ka va pai ciang a, ka lungdamna dia ka zong mate October kha pan a ko Medicaid ngah kha in a, zato a zi paw ka va pai ciang a zong ka sunglam teng hong check in ka gilpi sung dam lohna khawng zong hong mu in a, thawlpi khawng hong khai tua teng tawh Zatui bang ong pia ina, tua pana zato ka tuak pana bel ka om nop tuam to pah ci ni maw, tu zo pan ai hanga ka tha tung to zo ngei mahmah lo e, zatui la tam le lua kaih cianga. Tua teng tawh biakinn mahmah zong kitung zo hak ci mai ni, sianu zong thungetsak a khat vei ong pai ina. Ka tha, ka aw zong suak zo nai lo ci ni maw. An ka nek nek hanga la an tawmta tawmta ne ina, ni khat a li vei bang ne ina. Banga le ka tha tung thei mahmah lo ina, ka pau zong ka tha dah, kipau zo lo zah dong in om mah ta se. Ka lungsim ah tua ka dam loh laitakin ka ngaihsutna zong om lo ci mai ni, leitung thupha na khempeuh ka ngaihsut zong om kei, bangmah i mailam nuntak nading zong kal khat zong ngaihsun zo lo ina om mah ta se leng, Topan damna hong pia in mate, siavuan siamahte zangin zatui zaha tawh mate, tuni in na mai uah ama biakbuk siangtho tungah ama hoihna phat thei a ka om maw. Ko innkuan neu pen pan a lian pen dong kei dam lo hi mah ta se leng, Topa in ka innkuan sungah Topan damna hong pia in hong dam kiksak in ama biakbuk sungah ama min phat thei ding ina hong koih, Topa min phat ding. Tua ciang ina thu ngen ngen ina mawtaw zong lunggulh maw, sianu hong pai ciang a pulak zel ina, ka nat laitak un zong kei bang bangmah ka deih zong om, ka ngaihsut zong om, ka ngaihsut zong om lo mah ta se le, Topa hih haksatna khempeuh hong zawhpih ciangin mate, eite lamet ngam lo zawh zah dongin mate, a bat lak hi hangin i credit-te in zong hong kup zo kei le kila zo lo ding mate. Zan ni na mawtawte zong pawlpi mite nong thungetpih sak nau tawh va la thei ahih man Topa tung le pawlpi mi khat ciat tungah zong ka lung uh dam mahmah hi ci hong pulak ni a, tung thu hong ngetsak mimal kim khat ciat tungah zong ka lung uh dam. A sun a zan a pulak, thunget pulak ta kei leng pawlpi mite ahi zongin, sianu siapate ahi zong mate, thu hong ngetsak le na, i omna tekah thu i kiza lo zongin a mate, i na kisat ciangin a zong siate mahmah tungah zong lungdamna hong ko nuam ung. Tuni na mate, hih bangin Pasian nisim i nuntakna Pasian pen bang i cidam, zan i lup cianga cidam taka kuan ding na sem ding cina gel mah ta se leng Pasian in hong khong hi kei le mate, mihing i nuntakna pen dam lo in ka om sungin a bang ngaih, i nuntakna thupi sa lo lua e maw. Hih bangin zato tung loin om om hi lehang a kisisiau thei ding hi, ngaihsutna tampi bang om kei e maw. Tua ka ngaihsutna kawmkal ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, Topa in Medicaid ka ngah uh zong ka lungdam maw taw. Tua zato ka pai ina Medicaid nei lo hi lehang zong kipai ngam pak lo ding. Ka bang a le ka gilpi sung teng a samang hi mai na, ka gen dan ding zong thei keng maw. Gastric nei e, bang ngaihsun ka hiam cih leh, ka tapa piangpi ka pai lai a nau cil hi si tawh gim lua ina gastric mah nei ka ciang gilpi hal lo i ciang a tua pen ka sung bang a le ka sung nim ci ni, nim ina ka kam thuk e, thuk cih taka thuk hi mai le, bang a hong an la ne zo vet lo, ni nih ni thum sung i cidam lo a, an i nek zo lo ciang bangmah pai lo ciang i ci khempeuh zong gawng lua kisa, kei bang mi muh ding bang a un lo. Kei mahmah, kei mahmah zong gawng lua kisa in tua bang ngaihsun kei ina, hih banga ka nat kam ngaungau kei e maw. Tua le tu tunga ka dam lo a ka nat ciangin a bang phawk ka hiam cih, i nu i pate, i sanggam i unaute la a om loh si tawh nasem innkuan i hi hanga ei vai tek, ei dam lo hi hanga i lawmte nasem kei le i lung bang kham kei. Pasian in nong kem hi kei le i nuntaknate thupi kei mah si maw, Topa damna nong piak lungdam sing cina Pasian hoihna tampi mu semsem ing maw. Pasian in tam, banga le sianu ahi zongin a ulunte bang message, ulun bang message khak le la kei la khat veivei cianga ka pau thadai. Dam lo a kam siapate zong hong hawh kei, hong hawh, nong hawh zong thei lo ci mai ni, inn sungah kei ka lupna tung mah a lum cip lel ina, om cip lel ina, tua dana om ina, a den naupangte nu siate hong hawh hi ven ci kei, aw hi maw ci ina, Topa in mite tua zahtak hih USA ka tun zawh ta le ka nat banga le gim kisa e, kei le kei gim kisa tawmin ka nung ngaihsut kikkik cianga Topa hoihna mu banga le hawkhat omsa semsem e maw. Topa nong ompih lo si maw cina Topa hoihna phawk semsem ci ni maw. Zato ka pai cianga la innkuanpihte kilutpih, tu laitak Covid hanga ka u cinin bel hong khasa me. kuamah zato sung kilut thei lo cia kum ci ngai nak le keimah i nungak keimah lut in ah, sawt ahih cianga zan zingsang nai 2 le lang khua cia nitak nai 8 khawngah ka pai uh hi, ka pai hi na. Hong bawlpa semsem ci ni dan ma nong zaih in ka tawp lam bangmah ci lo, ka gilpi sung lam hong zaih cianga amau natna hong mukhia in ah tua teng tawh zatui hong sun hong pia hi, hong thawlpi hong khai semsem cih dan a om in. Kei zato a pai lo hi leng bang a om leng a mawk sih thei bang hi leng e ci kithak phawk sang maw. Topa nangman na khempeuh a hun lapa hong gelsak cih maw. Ka ngaihsut ciang Topa hoihna phawk semsem in ah, Topa hong ompihna maw, tua i nisim nuntakna Pasian pen a zekai ding bang kisam a ta se le hang. Zekai lo in eite a hun lap in mite Topa in hong ompihnate note mai le e, kei le ka innkuan sungah Pasian hoihna hong pulak hi ning e le ka lungdam. Lungdam hang e mate, pulakna tampi tak om lai ka le hang zong mate. Topa tungah i lungdamna maw, Topa in ah kum khat sung tawntung hong makaih, kum thak a dawn khempeuh in ah kum bei dawn kik lo mi tampi tak om ding mate. Kum thak ni a lungdam kisa mate, a ong ziahziah tampi takte in ah tu laitakin ah, kum lui a dawn kha het lo mi tampi tak om mah ta le Topa in ah kum luite a makaihpih Topa tungah i lungdam, kum khat sung tawntung Topa hong ompihnate lungdam kul in ah mate, i lungsim sungah eimah a ding lunggulhnate ahi zongin ah, dingto in ah mate lungdam kohna le thungetnate nei in ah a tawpna mate siapa in ah pawlpi a ding ahi zongin ah kitangsam bangin ah thungetnate siapa in hong neihsak in ah tua khit ciangin ah, hunte khempeuh mate, tuni nek khawm zong om ding a, hunte khempeuh siapa in ah makaih suak ding hi. I vekin ah dingto in ah i lungdam koh dingte zong i thunget dingte thungen in ah, siapa in ah tawpna hong na ding hi. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, tuni in ah na tate thupha nong pia Topa. Leitung a haksatna tampi takte om mah ta se le Topa aw, na pawlpite na man na panna te na Pa aw, na man ei, kote hun na ri kicin na bang na. Topa Pasian aw, na man mai na hi ta lo hi mah ta se lo na man hi ngia na. Nong kem ngia na, nong ai tawh bawl ngia na Topa aw, ka ngia na. Topa Pasian aw, na na sa na haksatna tampi tak om mah ta se le Itna tawh kidim Topa, nuam ung, na pawlpi nang hong makaih in ah, haksat hun om ta leh hong damsak in, hong lungnuamsak in. Tuni na mai khempeuh ciang hong zawhpih ka lung uh dam. Kote sungah damlohna om ta leh hong damsak hi. Ko tawh kizom khempeuh zong tu laitakin ah dam lo a om khempeuhte hong damsak ta in. Aw, a diakin nungai a pa mahmah tungah Topa na damna thupha hong tungsak ta in. Maw Topa, tuni in ah lamdang takin ah ni a cin man a, kha cin man a, ko hih lai tung hi peuhmah lo in ah, nong itna hangin a tung hi ung cih tel ung Topa, lungdam ung. Na itna tawh mimal kong lawng tawntung ta in. Covid-19 hangin leitung bup ah lungkham lungzing in mi khempeuh thanem in om laitakin, BZCC na pawlpi a dingin Topa, inn pha lo phate mawtaw tak kipan thupha sim ding guak cih takin hong guak in ka nuam uh hi. Na itna tawh ko teng tuamin hong len tawntung ta in. Johan lian 1 a neu 16na ah, i Topa Jesu hong itna hangin thupha a banban hong pia hi cih bangin, na itna tawh a kizom thuphate ka san manin, hihte Topa hong pia hi ciang lungdamna kong koh kik uh ciangin nangma minthang ngiat ta hen. Tuni ciang kiang Topa nangma tung lungdamna ko in, Jesu nangma min suangin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdamna teci panna, lungdam koh lasaknate nakpi takin a nuam hangin ah, tuni pen December nipi masa ahih man ci-in ah lungdam kohna zong nei nuam zah neih ding ci-in ah i lungsim sung a om ahih manin, zang nop bek hi lo in ah, Pasian om taktak, BZCC pawlpi ah Topa Jesu hong hawh taktak, hong tam taktak, a nong nekpih, tui hong dawnpih taktak ahihna tuni in ah i muh man lungdam mahmah hang cih tua gen phapha nuam ing. Hai leh tuni bang thu gen peuhmah ding ci-a ngaihsunsun in, thu ngen ngen in tua leh, aw, tua Christmas i cih mawk pen kha khaici, leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno ci mawk ahih teh, hih pen vantung panin leitung bup hamsiat samsiatna khempeuh a lum a let a a kilaih nadinga vantung panin ah Pasian in a khaici Jesu hong puak hi lo maw cih ka lungsim ah hong kilo ve lo leh ciang tuni pen khaici hoih cih thulu tawh gen ding hiam, khaici cih tawh kisai gen ding hiam cih tawh gen nuam ing. Hosea a lian 12, a lian 10 a neu 12 sim ni. Khai tuh bangin thuman tuh in, thuman tuh in, kei nong itna hangun a piang thuphate at un. Note Topa, note Topa keima lamah nong kihei nading uh a hun hi ta ahih manin, lo thak leikal kham un. Tua hileh kei hong pai-in note tungah thupha kong pia ding hi ka ci hi, ci. Tuni December nipi masa pen Hosea lian 10 a neu 12 hi. Mai kum buppi pawlpi thulu ding pen Hosea lian 11 a neu 4-na, hong ngaihtuah it Pasian, tua pen mai kum buppi thulu ding hi pah ding hi. Ahih leh, khaici hoih cih thu tuni na gen ni. Khaici nam nih om in ah, Jesu tung pan i ngah khaici le Satan tung pan i ngah khaici nam nih om hi. Jesu tung pan a i ngah khaici a ne kha, a tang khate pen Pasian it ding lunggulh uh a, Pasian maipha zon ding lunggulh uh a, Pasian biakinnpi sung nuamsa zungzung uh a, leitung nangawn ah zong vangam let a kipan innkuan hi uh hi. Ahi zong Satan khaici a ngah khate pen Pasian adingin khuaisen thotho uh a, amah nuntakna mah ah zong dotna hi den kei, a phi om ngei loin khuaisen bekbek tawh, bang hangin kei ci, bang hangin kei ci, bang hangin kei ci, bang hangin nang tua ci, bang hangin amau tua ci, ci-in mi dinmun teng kawkin lungkim cih peuhmah om thei loin khuaisen tawh a nitum, sih tawh peuhmah khuaisen tawh a si tangial ding nuntakna pen Satan khuaisen, Satan khaici hi. Leitung mawh hi. Leitung sia hi. Ahi zongin tua a sia khempeuh a bawl kha dingin Christmas Jesu hong pai mawk hi. Amen. Topa Jesu ka honpa hi, ka kumpa hi, ka Topa hi, ka kumpi hi cih za 100 a tel lote pen Khristian zong kicih vet nading om lo hi. Khristian cih takte Jesu a itna za 100 a nung a zuite hi bek a, Jesu i nuntakna za 100 i kumpa, i kumpi, i Topa ding a i up kei leh Khristian hi kicih vet loh ding na hi zaw hi. Khristian hi kicih buang leh Jesu pen ka kumpa hi, ka kumpi hi, ka Topa hi, kei hong neipa hi, ama hangin ka mawhna mah hi, ama hangin ka natna dam hi, ama hangin hu a sang hi, an a ne hi, tui a nawt hi, mai a nawt hi, cih za 100 tel leh Khristian hi cih ngam bek hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua manin tua i cih, tua banga Topa sungah i nuntak kei leh Khristian hi cih pen pulak het lo ding. Kei Khristian hi keng cih lian lel ding mawk hi. Tua ahih manin tunin Khristian cih pen Jesu nungzuite, Jesu a dingah nungtate, Jesu khekhap a zuite, Jesu a dingah za 100 a nuntakna a zangte cihna hi a, Lai Siangtho bukpi sungah Khristian cih min hong kipat kei-a, Sawltak a lian 11 a neu 26 ah Khristian cih min hong kipatna Antioch khua pan kipan hi. Antioch khua pan a kipatna Khristian cih kammal hong kipat khiatna a masa tua lai hi a, tua pen bang cihna, 100% Jesu thokik, si khin, tho khin in, tua hangah ka kumpa, ka Topa, ka kumpi hi ci-a za 100 a umte pen Khristiante hi a kici mawk hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in hampha hi hang cih masa in gen nuam ing. Khaici hoih kuate in ne hiam cih leh khatna ah Jesu a neite in khaici hoih ne hi. A piangthakte in khaici hoih ne hi. Vantung gam tun ding a kitelte in khaici hoih ne hi. Topa pahtawi den khaici hoih nei hi. Topa den lungna den khaici hoih nei hi. Topa kammal a nuntakpih den khaici hoih nei a, Topa dingah a hu, a tha, a ngal a neihsa a piakhia ten khaici hoih nei hi. Khaici tuh hun om a, a hun zong om hi. Tuh lopi in piak thei lo a, i at nop leh a tuna tuh kul hi. Khaici hoih kei leh, lo cin bung nga i tuh zongin khaici gina tuh kei lehang, a na kihau ding leh manin khaici pen a hoih mahmah kul a. Tuni-a eite a dinga khaici khempeuh lakah a hoih penpen, tua hong suak ding Jesu pen i khaici lakah a hoih pen in ah la ding hi a. Jesu pen i sungah khaici bangin tuh ngiat ding, posak ngiat dingin, Jesu duh teng duh dingin, Jesu deih teng deih dingin, Jesu i sep nop teng i sep dinga, i sungah khaici mah hong po ngiat dinga Topa a lunggulh hi mawk hi. I sungah Jesu hong po photphot leh i sungah i nuntakna pualam pen a kilamdan lo phamawh hi. Un, naupaite a sungah nauno kipan ahih ciangin a duh kilamdang kei mahmah lo. Ka laisai lamet lo pipi luh kei uh. A hang bang, a sungah khaici a kipan hi ve. Tua in duh dan a duhsak pen nidang a duh tawh kibang khol lo. Nidang a uk tawh kibang khol lo. Ahi hang tuni Jesu i sungah a po taktak a, khaici gina a po taktak leh bel Jesu in a kammalte za nuamnuam ding. Tua ciangin amah thungetna lunggulhgulh ding, Pasian min phatna lunggulhgulh ding, biakinn lunggulhgulh ding. Tuate tapa khat a neihsun hong pia ngam pai manin piakkhiatna ci khawng pen kutkut sawlsawl leh heh ngaihsut kei nam ding peuhmah loin Jesu neite a piak kalak a ngaklah ding mawk hi. Hong kikun a, thangpai bawl a, a mi khawng en a, a siate khawng en a, upate khawng en a, pawlpi khawng a, thangah hunte pia, thangah hunte pia lo ci khawng pen a sungah Jesu a po het lote hi mawk hi. Jesu a po taktakte a mihing tungah en loin a Jesu tungah a en mawk hi. Tua ahih manin ute naute, kisawlsawl, kikunkun, kithumthum, kitautau cih khawng pen leitung a savai lua hi mawk, leitungah. I maban ding tek a kipai tengteng hi mawk hi. I maban ding a kikalsuan tengteng hi mawk hi. Khang khat bek nungta ding hi ve a. Tua thugente peuh khang nih a nungta ding hi tuan lo, a ngai peuh khang nih nungta ding hi tuan lo. Khang khat sungah khaici tuh dandan a den a po ding den mawk. Tui sam in a thugen speech pek bek 20 bang kiphai sian note tapa musiatna ah. Kei genna bang gen lian kei ang ci leh ken sian note ko kikhan gual lo. I pate khang, a pate khan gual lai ciang a. Ahi hang biakna sungah kinak thuah lua. Kinak thuah peuhmah. A tapa Mangbawi pen kum 50 lian pha. Bang sianno ka muh sungah Mangbawi mu den kai. Sianno thugen hi leh a nungah Mangbawi ding lian. Sianno in niangtui dawn ni ci-in hong paipih leh Mangbawi in paipih lian. Tua ciang tuisak ken bang gen diam ci leh, Doctor En no aw, innkuanpih teng aw, Pa Mangbawi pen Topa Jesu Bethphage khua panin Jerusalem ah gining tawlin ci-in phun het lo a, sep het lo a, pek het lo a, nopmawh e ci-a Jesu a tunga tuang pen sep nawngkaisak singgawp het lo a, lungkim takah a pua lenlen lano tawh a kibang kawsa hi, ci hi. Jesu a pua lano pen in Jesu a puakna lungkim takah pua ngeungeu ahih manin pahtawina sang penpen a mantang kha hi. Ahi hang sakol tung i tuan tak ciangin hong dianpih, hong taipih, hong pek thei. Ahi hang Jesu a pua lano in la dianpih kei, la pek kei, la singgawp kei in lungdam takin pua ahih ciangin tuni dong a kigen tua hi mawk hi. Ute naute, tuni in ah ka gen lai ka bang hiam cih leh zingsang in ah Mangbawi in sianno pen pa hihna tawh huh bek ka sa kei a, Pasian sathau nilh pa hi cih thei-in tua tawh zong a huh hi ding hi cin ka ngaihsun hi cin ka gen lai. A pa hihna bek tawh thupha bawlin ka mu kei a, Pasian nasempa khat a huh hi cih ngaihsutna tawh a pa hihna khat, Pasian nasem hihna khat tawh a huh manin cimtak lo hi ding hi cin ka um hi ka ci lai. Zong a man takpi ding ka ngaihsun hi. Ute naute, tuni-in tu hong suak Jesu pen van pana lei-ah khaici hoih penpen dinga hong suak hi mawk hi. Tua khaici pen i sungah na pom lian dingin na nungtasak ngiungeu lehang i mihing hihna khempeuh hong muat dingin i sungah hong suak Jesu hong poto leh Jesu in ama duh bang duhsak ding, ama deih bang deihsak dingin, ama utna mun hong utsak dingin, ama pai utna mun hong paisak dingin, ama sem utna semsak dingin tua pen i leitung pumpi ngaihsutna a muat bangin ngaihsun dingin i sungah Jesu a po den ngaihsun lehang Jesu a it mi khat in Jesu deih bang a deih hi mawk hi. Jesu duh bang a duh hi mawk hi. Jesu utna munah a ut hi mawk hi. Topa Jesu i gamtatna khempeuh en leu cin, vai lian a hawm simin, vai neu a hawm simin, sinagog ah, biakinn ah, biakinn ah, biakinn ah hi den hi. Bang hang hiam cih leh amah a Pa tawh kizop nadingin mun a Pa'n teelsak hi mawk hi. Tuni-in ah khaici hoih a nei pawlkhat en dih ni. Noah, Topa in hopih in haksa veve ding ahih dan, tembaw lam ding ci, pi nga na lam o ci leh zong mi khat a dingin baih het lo ding. Ka nu ka pa hong sih khit takteh lobuk ka lam pen, mi lobuk khuam li tawh lam pen, ken khuam thum hi lian. Kai ling leng. A kah ngam tawm mahmah tua lobuk tungah. Khuapite lobuk hong paite na, tua en pastor na sem khin sam hi cianga, Sia Pau Khai, ahi na lobuk tungah kua teng kahto ngam ding hiam? Kah ngam teng kah ding hi ci lo. Bang ci, i theihna a daih lo maw? A lam nuam lo hi peuhmah, i theihna a daih lo. Tua lobuk lamah khat vei zong kipan kei, i pate lamsa buk tau khawngah kilong tuma kiom lilen bek hi ve. Tua i pate nung simawk, a nute simawk ci, ei lam kimawk a cia, i naute dot ding ci la, ei sa thei lo zaw lai. Khuam thum tawh hi tawh. Buk tau ci om mel lo. Kilong ci khawng a kisui thei nawn lo. Noah pen saka, i phaikam saka Noah pen bumu tektek maw. Leitung bup ei tawh kinai pen eng sia pen. Ei tawh kinai pen. Noah hun lai-a Noah tembaw sim lo, hih lai-a hoih pen a kibawl e leitung khempeuh. Tua hanga hih en bekbek ding mi gam tuamtuam pana hong pai, a bek a gam bekbek pan a dima pai den. Hih a dinga phaikam. Nak nai lo sa pai nai lo om zen ding. Nak nai lo sa a mu nai lo om liang ding. A phamawh lo. Inn khawng a maw. An kam khawng i huan a dim lih lian, an kam kiduh lo se hi. I huan an kam khawng kei kiduh citciat se hi. Ei khiam a mel lai ce pai lo phamawh lo. Mi gen keng tawh ei a mudan ngaihsut lo. Kei bang bel vial 15 sitcin ka pai lam thei ing ina. Lawmte paipih den. Pi 500 le pi 10 a sauna. Noah in a lam ding Topa'n sawl bang pi 200 le pi 50. Tua sang tem khat a tom zong pi 200. Hih lai pan zia kikal pi 500 pha lo ding hi ve. Pi 200, pi 100 le pi 50 pha le pi kikal biakinn tawnpi. Pi 200 le pi 50 a sau hi ding. Cih mawk mah. Na khuapihte zawn in na ci zong hi lo pi. Na zi na ta tawh zong hi nai lo. Noah aw, hi mawk ahih teh. Ei bang kigen, Topa, a lam bel lam dingin tawm hong khiam le cin pi tam nih khawng hi leh. Ral lem ding. En Topan a sing ding lai, a suang ding lai, a ci nai lo, a sing tuk ding lai, a zawlsam ding lai, nai lo. Topan deih bang. A kammal mang ding thumang le a lam ding dan bel tente Topa nak zawhpih lo ding ci pen Topa na thei a, Noah a thei nai lo i sa thei. Pi 250 tembaw-pi lam dingin khuazang bup khat in zong a sual khop ding. Titanic tembaw a lam mi bangzah kician ta tangthu sungah 3000. Mi 3000 in lam. A lam sungah mi bangzah si man giat. Suang i den khak, sing i sut khak mi giat si. Noah tembaw a lam sungin amau innkuan a liam zong kibek kigen kei. A zi bek lawp tuak luai mawk a lai sung sung thangah ta. A tate phun lawp lo, a zi a phun lawp lo. Tute innkuan zong bel lei tua innkuan lamdang. BZCC pawlpite mah bang mawk a sung ta. Khut beng mawk ni tua na se luai mawk. A i mahmah lo. Aw Topa, khaici a hoih dan zen pen van pana Topa aw nem khaici hopih sukin Noah in sang pah lekin kipan hin a vai ding khempeuh Topa in panpih in tua pana generation thak hong piang zen hi. Tuate a khaici kina ahih dan pen tuicin hong tung leitung khempeuh a mi khempeuh amau innkuan hong si. A ganhing teng le amau innkuan tembaw sung a lut teng bek hing. Tua tui hong kiang khin Ararat mual tungah tembaw kina liuliau khin. Nuai khempeuh tui kihuai mahmah ding. Kawlpi ah tuicin tun lai-a a tui kiam takteh misi ganhing si tam lua ahih manin tua tui inn sunga a lut kha tuite nak uih lua kigen zo lo. A kha sim a siang lo. Tua pen Kawlpi tawng a tum bek ci leh hih leitung bup a mihing tua zah a sih khitna, ganhing tua zah a sih khitna tui pen Kawlpi ah a zah tul a uih lai ding Kawlpi sang. Noah te innkuan in tui kiam teh tua a uih teng sawp phot ni, sapiang vui va lei un zong ci loin bang voi te leh ei teng kisian sawp phot ni ci nai lo bang hih masa. Tui kiam khit teh a kammal a masa penpen bang Topa dingin biakna tau lamin biakpiakna pia ni i zen hi. Tua bang ngeungeu upna gil khaici gina a nei Noah panin tuni a generation tuni donga a kitat lo dinga Topa in sakitui huk musakin hih sakitui huk na muh laiteng uh leitungah ka hamsiatna hangin tuicin tung nawn lo ding hi ci teci in Topa in a koihna. Tua pen bang Pasian in khaici gina a piak pen 100% Noah in a san man mawk hi. Khaici a hoih leh i nuntakna tua in a lak. Khaici a hoih kei leh tua khaici hoih lo dungzui ah a pai mawk hi. I neu a kipan a i zak thu khawng tu dong i mangngilh thei lo tampi tak om hi. A i neu a kipan a i zak a hoih pawlkhat om in, a hoih lo pawlkhat om in, tu dong kimangngilh thei lo hi. Tuate khaici hoih i nei hiam cih tuni in a thupi mahmah hi mawk. Ruth Topa itna khaici a sungah om mawk ahih cianga ciah kik dingin kisawl ta leh Bethlehem Pasian inn, House of Bread a kici Pasian i an omna inn hong zuan ngeungeu a, a khaici hong pua litlit ahih manin Jesu khanggui Ruth panin kisim toto hi. Rahab Jericho ah mi paktatnu, mi kihuainu, mi thusim lohnu hi. Ahi zongin Israel mite lakah hong om khiukheu in Jericho Pasian zahtak lote kiang pan kihemkhia in Israelte lakah Joshua in bang ziam cih leh hih nu hangin Jericho khua ah thukante suaktasak a, Jericho khua la zo ahih manin hih nu le a innkuan sunga a bu khempeuh kisuaktasak ding hi. Suaktasak bek hi loin Israel mite lakah amau om dingin buk kilamsak dinga kitengsak ding hi ci-in ah Joshua in gen a, tengsak takpi-in koi lai tun hiam cih leh House of Bread, Pasian an omna inn Bethlehem va tunin tua panin numei paktatnu a minsianu pen Bethlehem khuasatpa Salmon tawh kitenga, tua panin Salmon i tapa Boaz ah Ruth pasal, Boaz tapa kua, Obed, Obed tapa kua, Jesse, Jesse tapa kua, David, David suan Jesu aw, ci-a min kilawh deuh nading a, a khaici koi pan kipan, Rahab pan kipan hi. A Esai bel en huai kei, Abisai na sia lua hi. Bang hang, Esai pen kizuak hi, khuapiat en hi, Abisai pen Bethlehem suan hi, Topa tawh nungta hi. Tuate beh zawng hamtang ding, tuate bawng hai hamtang ding, vet ding, thusit zu ne ding, khamtheih guihtheih zang ding cih leitungah upadi om lo a, Jesu tawh a kizomzom kham gui a limci lel hi. Jesu tawh kizomzom kham unau sungah a u pen, a nau pen zong hi tuan kei. Jesu tawh kizomzom nuntakna limci lel hi. Tua pen tuni-in ah phawk mahmah ing. Phawk mahmah ing. Ka sanggamte kiangah ka vaikhak den. Leitung in ei khawng teng lamto zo lo ding hi aw, ciamteh vo maw. Vantung thu bek in lamto zo ding hi, ci den hi. Leitung thu in kuamah lamto zo lo. Vantung thu bek in mi lamto zo. Paul a khaici masa bang mi that, suang tawh deng, thong a koih, a muh khempeuh hua, a muh khempeuh mudah, a muh khempeuh thah sawm, kolbulh khaukhia bawl sawm, a license nangawn nei, mi bawlsiat ding license nei pa, Esai khaici masa, tua pen dawimangpa khaici a neih lai-in, ahi zong Damascus lampi ah Kha Siangtho khaici hong tan teh, a muh khempeuhte kiangah Jesu itna thu gen. A muh khempeuhte kiangah lungdamna thu gen. A paipaina Jesu itna thu gen ahih ciangin, Paul a khaici masa Jerusalem a vah teh a muh khempeuh mi na bum. Tun Paul a khaici nihna Kha Siangtho tan tak teh a muh khempeuh in Paul zuanin, leitung bup ah Paul sang evangelist minthang zaw om nai lo hi. Lai Siangtho sangah kum tampipi a kisinsinte, Paul te nasepnate khawng zong mawk hi. A lamdang thu ahi hi. Khaici pen bang tengah ko thei hiam cih leh i kammal ah khaici om thei, nek le dawn ah khaici om thei, i piakkhiatna, i sepna khaici om thei hi. Ute naute, Joseph khaici ahihna teng khat gen nuam ing. Joseph pen khatna khaici ahih nadingin a pusawn kua? Abraham. Abraham a bangci mi? Upna nei mi. Pasian itna hanga a sawm a khat a pia ngeungeu mi. Tuate sawm a khat bek pia loin tapa khat a neih Isaac khat a khat nangawn a pia mi hi zen hi. Sawm a khat pia, tua takte khat a khat pia. Tua zah dong a lungsim a kizopa i a tu sawn, a pu sawn, Joseph i pu sawn tua hi. A pu kua? Isaac. Isaac pen bangci leuleu? Mi in khaici a tuh ding teh guah ngakin, guah zuk guah le teh khaici tuh ni ei ci-in ah, Piancil Lai Siangtho na sim leu cin, Isaac in khuahun hoih ding ngak loin khaici tuhin hauh cih takin hau hi cih om mawk hi. Khuahun hoih ngak lo a khaici tuh ngam pa. Ngah ding om keikei lo a Topa dingah a sem ngam, Topa phat ngam, Topa dingah a nungta ngam, Topa dingah a mainawt ngam pa, Topa in hausak thei pha mahmah mawk hi. Khuahun hoih ngak leh a tangthu kigelh lo ding hi. Khuahun hoih ngak lo a khaici tuh ngam pa hi. I ngah nading khawng om pian le bel i zat ding khawng nuam in khat veve. Ngah nading thei vetvet lo a i zat ding om veve te bel haksa peuhmah khat veve. Ngah nading a thei vet lo i zat nading om veve. Ngalbualte khat a pan deih taka tumin kawm tawh deng thei. Tua le domto beng leuleu. Thumang lo luai ciang a domto beng leuleu. Tapa zong nak sek do sa zen. Tawpna thum vei li khawng pan a suk bet a to bet takte a bet khawl sawm lo ciang ama ding tawh pa ta veve ci a ci dan na. Beng beng mawk a ciang tapa zong a ci dan pa ta veve. Beng a khawl kei lo a beng beng maw ci a tawpna tapa in a cihna hi lo, pa ta veve ci hi ci. Kah 10 nai dik lo lai maw. Ute naute tuni in hun ngak se lo. Ko innkuan nuntakna kikaih zia. Hun ngak ci om khol lo. Tui naupangte khawng lam a sang kah tak ciang amaute in cia khawng siam in a, khat veve i hihna khawng khat bang, tua te pawl khat tua ci deuh lo ding a ci khawng a suggestion khawng na sin ong e. Ong na sin ong e. A khial hi lo. A khial hi lo. Sia Do Kam a sih lai a tapa Joshua in thu gen in a, in tek thu genna. Ken ka pa hau mahmah ding sa man a mi hu hu ahih ciang a, ka pa ken hau ding sa ci. Sia Do Kam in pen mi hu in mi khia kha hu nang sia mi dang hu kawikawi, Kawlpi khawng bang a motorcycle a vaihawmsak a sawm a sim a, in ne Pasian a semte ne cia. Tua bek tapa in a usa lua a. A pa a sih teh a ban khawng et uh ciang sum cih bang na om lo. Ka pa pen ken nidangin ka tel mah in a, a hau mahmah ka sak leh, ka pa bel sum hau nei kei mawk in, upna hau na hi, upna kician a nei, upna kip a nei, upna hau na hi hi ci ngiat ei. Upna hau. Ute naute, tua bang teng tawh kipaipai to dingin a kisi ding mah nei lo pawk ngaihsun. A kholte zong na kholkhol dingin tawpna na si veve ding, a zangte zong zangzang ding a kisi veve dingin a tawpna kei kizawhna pen bang, second khat nangawn i nuntakna kisik loh ding a nuntak ding Topa thuzopna tua thupi ding hi ci-in a tua thu a gen hi. Tua Topa ka phatna tu-in a si leng ka kisik loh ding. Tua Topa ding ka piakkhiatna tua si leng ka kisik loh ding. Si ding khawng, lungna tung khawng, laitak kuan ding khawng in ah i sep loh teng, i piak loh teng, i phat loh teng khawng thulkai a kisik a thumthum tautau a om ding hi loin, second khat nangawn Topa thuzopna i kisik loh ding, nuntak ding pen ka lunggulh pen hi. Amen. Ka lunggulh pen hi. Ken a kisik a, a huisa sa si ding laitak thei lo pawlkhat zong Topa nasepna sungah mu mawk ing. Pawlkhatte leuleu nui hiuhiau ing. Ka lungkim hi. Topa ka it hi. Topa nong it hi. Ka hih ding tan hi ing. Ka lungdam Topa. Nong lak ni ni kizom ing ci a, si ding takpi nui hiuhiau a, tua zawh nai khat khawng teh a khin khawng bang ka muh teh, aw, nang bel na nuntak sungin na sep loh ding sem het kei teh maw, na sep ding teng sem kha ngel ve ci a leh, angtang taka Topa kiang zot ding nui hiuhiau a pai khawng na om a, huisa damdam a, tate la muang nai keng, ka sum ka pai hong vate zong loh nai kei cih khawng a, a lungkham a neihsa tungah laitat thei lo khawng zong i muh teh, aw, nang bel na hih ding pawlkhat hih kha kei ci ei cih i muh khak, pastor sepna sungah i pawlpi mi tam simsim khat ka khin khai teh mu ka hih manin, tuni-in ah khaici hoih i cih pen Joseph khaici hoih ahih nadingin a pu sawn Abraham thupi, a pu Isaac thupi, a pa Jacob, Bethel a Topa tawh a kimu sinsen, vantung mite Topa aw za a kamciam ngah lian a, aman zong Topa tung kamciam ngah pia setset a, mainawt ngeungeu pa, a pu Laban sawnpi a na zawng khat, a tupa Jacob, Pasian kimu sinsen pa hong tunna kipan a, a pu Laban hau cih taka hau, thupha ngah cih taka ngah. A pu Laban in bang teci pang ei ta, ka tu, nang nong tun ma-in tawmcik khat bek ka nei a, nang nong tun ciangin Topa thupha piak cih taka hong pia ci a, milim a bia ngeungeu Laban in teci pang zen hi. Tua hang bang Bethel a Topa tawh a kimuh ngeungeu a gah, a pu in zong a gah atpih zen hi. Khaici hoih Bethel pana a tankhak manin, khaici hoih a neipa tunna a pu Laban dawi milim a biapa inn sung nangawn ah thupha tung hi. Tua pen Joseph i a pianna a pa hi ve leh. Joseph in Pasian it, a pa it. Joseph in a pa thu mang, a sanggamte it, laina, a sanggamte Benjamin sim loh mi 10 teng gam sungah Ganjing ah om. A pan, "Boi aw, na sanggamte gilkial lo ding ahih teh, an puak uh zong cing nawn lo ve teh, an na va puak dia," a cih teh, "Pa, ka sanggamte in hong belkhial le kilawm sa veng aw," ci het loin, "Aw leh," ci-in ah, sanggamte gilkial ding, dangtak ding khual a, an puang pai lenlen. Sekhem ah hong pai, a sanggamte dawh, Sekhem a ten, "I lam nawn kei," ci-a Dothan ah paito ci, Dothan ah paito, Dothan panin a sanggamte sam vangvang, sanggamte in, "I sanggampa Joseph i pan aituam it a, a mangmat khawng gen zen ahih teh, hih pa i a mang pen ei teng hong simmawh nading mang ngel ahih teh, hong nuainep nading mang ahih teh, hih pa koici thah ding," ci-a, an puapa na sanggamte gil bek in a, itna tawh an puak lenlen a tai pen, a sanggamte in a Joseph a sih nading na kikumkum hi maw, ngaihsutna kihal zia. Khat in a gilkial ding khual ah an puak ding bekbek ngaihsun. A sawm tengin koici thah ding cih bekbek na ngaihsun. Ngaihsutna khaici a kihaih dan. Joseph i khaici bang, itna khaici. A sanggamte khaici bang, hazatna khaici. An puapan, "Ute aw, i pan an va puak in hong ci, na gil aw kial lua hiam?" ci-a, a pai leh sanggam tengin hong leng lian uh a, kenkop a man tawh, a khut a man tawh, dom uh a, dum sungah putung san a kia suk leh, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tua dum khiatna uh pen tui om lo hi, ci-in ah, tui om lo dingin Pasian gel leng inteh, tui om lo si suk pah ding ve. Tui om leh si suk pah dingin, ahi hang Joseph a si dingin Topan gel lo ahih ciangin tui om lo a khiasak lel mawk hi. Tui om lo a khiasukin, ahi hang a that dingin amau koih khia hi. Tua laitakin Joseph dum sungah om phiuphiau. Tua khiat ma bang cih lai, a puantawlpi balkek, a puantawlpi bang balkek, a pan it ahih ciangin puantawlpi khat tua mah khuisak pen, tua hoh khehsakin a khiatsuk uh hi. A sanggam teng mi 10 kikumkum. Koi, min khawng a thupi dan thong kilang hi. A sanggam teng a ko upa penpen Reuben. Kua naupang pen Benjamin. A sanggam teng a u teng kikum. That ding a ci uh. Tua lakah a lina pa zaw Judah. Judah i minkhiatna pen praise kici. Pasian phat cih minkhiatna nei pa hi ci. Pasian phat cih minkhiatna nei pa Judah in bang ci hiam cih leh, sanggamte, ute, sanggamte, ka lungsim ngaihsun zo vet keng. Ei teng i khutlum tawh i sanggampa hih dum sungah si ding pen i guh i tang i ci saite ngaihsun zo vetvet keng. Kei om zo nawn keng, tua ahih manin ah bangbang i ta leh Midian sumbawlte kiangah lamgei ah domto ni in ah, zuak in ah, a tun a banna thei nawn kei lehang, ei deihna bel tua a mangmat teng khempeuh a huai mawk hi teh, ei kiangah tua mang tangtung lo ding hi peuh le lo hiam, a mi in ah zuak khia mang le le a sih lawmlawm sangin ken ngaihsun ve maw a cih teh, kikumin a sanggamte, Judah tun a gel hoih ei ci-in ah, sanggampa uh kaito in dum sung panin, lai thang a huai dan pen, dum sungah khia lingling teng mah in dum sung pana Joseph a domto teng suak hi. Tu laitaka na thanemna penpen na ngaihsun in, dente tua pan lungdam ko lian dih hi teh. Haksa na sak penpen na mun mah nopna tui na dawn tek ding hi. Na lungkhamna penpen munah lungdamna na ngah ding hi. Khut beng ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Joseph a unau 10 a dum sungah a khiasuk teng si suk o a ci teng mah in domto lingling lel mawk hi. Tu laitakin na dinmun aw, dum sung tung na kisak leh lunghimawh ken. Dum sungah thu na ngen in. Joseph i khaici bang hi ta? Joseph Topa in a ompih hi cih pen a gualzawhna khaici mawk hi. Tua pen dum sung nangawn ah zong Topa in ompih. Joseph a tapa 11 na hih mana Topa in ompih mah hi lo. Topa a it mana Topa in ompih. Dum sungah khia teng mah in lamto lingling hi. Tu laitak a ngaihsunsun uh. Sum le pai vai a na lung a kham mahmah le, nete sum le pai vai mah na lungdam kohna om ding. Inn le lo vai khawng na tha nem mahmah le, inn le lo vai mah na lungdam kohna om ding. Na lungkhamna munmun panin lungdamna hong phul ding hi a ti. Tua pen Topa na sim mawk hi maw? Khut beng ding khat vei, halleluiah. Visa vai a, USA visa vai a ka lung a kham mahmah. Nia sang aituang kham zaw na mah bangin USA visa a ngah ding Pasian nasem Zomi pastor 60 sitset Pasian hehpihna tawh letmat thuna tawh America hong pai thei. Zomi khempeuh lakah mimal khatin mi 60 a sam a letmat thu cih bang Zomite dang om nai ding kilamen lo hi. Visa vai a Zangkok hi tui luang keuhkeuh pan visa tampi tak a ngah ding Topa na vai hawm tin hong koih zo mawk hi. Joseph dum sungah khia linglingte mai lamto hi mawk hi. I thuakna na mun mah nopna hong po hi. Ute naute, sanggampa pen Midian sumbawlte lei ding deih manin bu cho lan ngel ngel lam lian gei a paipih uh a dom sung panin ah Tonzim khawng a vok zuak lai bang phawk zen dingin zuak hi ci ven, scale 20 tawh. Vok zuak a zuak a zuak hi ngel ding ei ve. Vok bel a tu a kizuak in Joseph pen bel a tuna kizuak ngel ding, pi bangzah phai ci kizuak ding khai ve. Vok i zuak teh tuk bangzah phai i lian. Tua tua ka kizuak. Vok a tukin kizuak, sial khawng a ki tawh kizuak. Yang Joseph pen a tun tawh a tha tawh kizuak ding ka lamen hi. A zuak kua teng, a sanggam teng. A yang Pasian gel zen pen van pan Pasian a muhsuk te bangin mu zen hiam cih leh, no lah dum sungah khia veu cin, la dom veu cin, la zuak veu cin den teh ama kiangah na unau bup un an tu dingin a pai ding zen veu cin, Pasian pen a thei sitset hi zen veu guai. La zuak veu cin den teh a mai-ah na thum ding uh tam sinte maw, na tau ding uh tam sinte maw, na zuakpa uh tung pan an na tawk hun uh teh cih pen van pan Topan tua khempeuh a vek a thei zen hi aw. Zuak. Zuak ciangte thakhat a khawm pah lak khol lo kha ding a, sanggam teng buangin zuak cih pen tun veve. Na sanggam cih thadah BZCC pawlpite khatin i nop ni dah ni na thakhat tun phawk lak kei le zong lawmlawm liang pawlpi khat buang cin phun nuam lai thei ding liang hiat pan. I sanggam pa i sanggam nu cih thadah hong it zo kei sia, upaten siaten pawlpi miten hong phawk kei, ei pan hong phawk kei deuh cia aituam lak lai ding hi ve hang. En zong mi phawk khit zenzen khol lo den hangin ah mi phawk ding, mi hehpih ding bel kideih takin en mi hehpih dingte zong baih kisa tuan lo veve. Tua pen kua i pawlpi mi cikmah ta ni tengah kitheihpih ngei lo hi ta, kimu kithei innkuan khat a bang. Joseph a pa, a nu sung pana a nu kibat lo hangin pa khat innkuan khat a khangkhia, unau, u a nau a kici ngeungeu teng pen vok zuak a zuak a lampi a kizuak cih pen Joseph in ngaihsun leh a Joseph, kei hong zuak lam ka pan thei nai lo ding, ka nuten thei nai lo ding. Aw, ka uten kei hong zuak hi sin a. Joseph bang nai koih ding a sanggam teng bang pen miau tua sumbawlte tawh a zi bang kidek kei ding sin mawk hi. Tua zen pe mai ci ding hi lo hi, tua tua mi sak teng kidek tawh na kidek dekin scale 20 tawh tan uh ei vian na a man. Aw, hong zuak hiau. Pasian muhna bel bang na zuakna mun maw dente zuan ngel ding na ve maw ci la lai. Hong paipai a tawpna bang thung piang. Joseph zong Topan lam hong sai le lai cianga Pharaoh nuai-a Potiphar i inn a nasem dinga kilei lawmpa pen a omna mun ah bang dum ah zong Topan ompih. Lamgei a zuak sung zong Topan ompih. A zuakna mun zong Topan ompih. Ama thusim pen bang Topan ompih hi mawk phot phot uai thupi tak. Topan ompih hi mawk, tua pen a khaici hi mawk ahih cianga A tawpna Potiphar inn sungah hong om. Topa in hong pia maw. Potiphar zi in ah bang na ka leh Joseph na a mel uh i sai ciang a mawhpih ding a a puan a en. Ka lai sai. Tulai khangnote bang hi leh nuam ei ci lian. Ahi hang Joseph in a puan suah lianin nusia lianin tai ci mawk ei. Khanglui puan dang ka tua takte tam cian nawn lo de puan nam pen ama tungah puan suah lian. Tai. Oh. Siatna khawng tawh kizom ding pen ut mahmah lo hi mawk hi. Thu hoih lo, la hoih lo khawng kizom ding peuhmah pen Joseph ut mahmah lo hang amah ompih Topan deih lo hi lam thei mawk hi. Ei mi khat in thu khat hong gen leh, thu hoih lo, la hoih khat om, la hoih lo khat om leh, mei bang leh mut beh thei nuam phial hi hang. Ang Joseph in nusia hi lian mawk hi. Ei, hih tawh kilam tho thei kei ning ei. Hih nam tawh ka gui ka zam limci ken ci ei. Hih pen khaici ken a lo hi ei cih thei ei ciang a, kum tua a omna pu zi hi na, a na na bek tawh zong va zui phei le kilawm hi pen a na kul lo, khentat, puan nusia tai. Tua bang velvel dingin BZCC pawlpi te Topa'n thupha pia ta hen. Hih te zia nun a muh phuan. Hih a tai pan a muh phuan le kilawm ding kim lai. Ong tua ci a muh phuan thei ding pen Joseph ahi. Ahi hang a muh phuan kua? A man nun a muh phuan. A na sian cing sang. En vo, na mi kician cih pa uh, hih pan kei hong kithuahpih sawm in tun. A puan lengin tai ka, tai suai ngei cihna. A muh phuan zen hi, hih nun. Khaici kina lo a nei nu, ahi te tua muh phuan. Ahi zong Topa hih pan na lam tawh ompih man na. Thong kia. A muh kiphuan ahi ciah thong kia. Thong sungah mang khia thei kua hiam ci khan. A dang a pil siam tam lua, kuaman khia thei lo. Tua tak a Hebru-te khat in khia thei lo, Joseph ahi tam thei uh. Mang khiasak, man lian ahi ciang a lawm, a pheksa a. Mang khiat, mang hang a sanggamte dum khiatna thuak a zuakna thuak pa pen mang khiatna mah tawh a to hun kilaih to lianlian. Dena khiasuk teng man lamto. Mang hang a, mang nih vei a mat takte tua mang pen a sanggamte gen khai ciang a, a sanggamte tua tawh a langbawl kei le hi. Mang hang a langbawlna le dum khiatna thuak pa pen tun mang khiatna mah tawh a tutna na kilamto lianlian. Topan a khaici a man na khahsuah lo mawk ahih ciang a, tua tawh Topan koih toto, koih toto mawk. A tawpna ah bang ci? Pasian in Joseph pen Pharaoh khut nuai-ah a kumpi bel Pharaoh in tavuan len ding a hi zen ahi. A thuneihna a vai khempeuh Joseph in tavuan len ding hi ci mawk. An cih ciang ningniang hi lo. Kumpipan bel a tua hi bang ahi a, a kham silpi thuh liahliah bek dingin thuvai sai khempeuh tua kumpi kam peuh Joseph i a ding a Topan koih hi. Tun Joseph a za lian hau cih takah a hau kumpi gamah za lian pai mawk ahih teh. Ia sanggam teng pen Kanaan gamah kialpi na tung ahih ciangin zawn cih takah zawn kigen thei lo. Bang hang a zawn? Koi pan kipan? An puapa dum sung khia a, an puak teng a gilpi um sung uah khia mawk ahih teh Pasian i thupha zong a kai a a ngah thei ding nam hi lo. An pen gilpi um sung uah khia vet se in an puapa pen dum sung khia mawk ahih teh lungkimna lampi zong a tawn zong hi vet lo. Tawpna sanggam teng an pok ding a gam a, a mun a kuam kuam a zon takteh, a dang om hi ci-in ah Joseph te kiangah an tua ding a hong pai lenlen. Joseph in thei sitset lamdang sak hi lai-ah a sanggamte mi 10 in Joseph a thei khat hong lo ci mawk hi. Koi, i ut ut a i pau pheupheu khawng a i ki-ut bang khawng a i om lanlan khawng pen mi in na thei in, ei hang, i paute kithei nawn lo hi mawk hi. Siatna peuhmah a semten thei nawn lo, ei hang mi in thei citciat hi ve. Hoihna pen a semte in na mangngilh hang, min thei veve, i mangngilh thei lo. Joseph sanggam teng hong pai, an tawi ding a, sandal sang lo hi, an tawi photphot. Za lian kumpi u lian a, a za khang lian kuan hi lo. An tawi ding gilpi um khat. Hi cia khat a ding a, si ding manaw a, an duang pai ta. Joseph in a vek a thei, a sanggam ten thei nawn lo. Thei vet lo. Om om ta le thei lo. A pau a zong thei nawn lo. Bang hang, kum a za sawt. Joseph kum 17 a phak a, a zuak uh hi ve. Kum a za sawt, kum 13. Kum 30 a ta tua. Kum 13 sung a sanggam ten a theih nawn lo zong lamdang sai. Buang kum 13. Tun lo hi tak a tamzawte kum 13 pha ding deuh in lam na ciah lo. Na nu na pate hong thei buang te lo ding maw le lawm lo. A bang hang a Joseph kum 13. Sanggam ten thei nawn lo a zin tam. Aw, bang cih leh thei lo hoih zaw hi, thei leh an ngen ngam lo hi, a simang khin dia, gilkial a simang khin dia Topa, a gilkial a simang khin dia pa mai sa zaw hi, khai te. A thei lo maw hoih zaw mai ngal lai te maw. Thei leh pai ngam ding kei ven. Tawmna, tawm gen ni, Joseph in kilak hi ta. Kei, i ci tai tun, kei nong zuak uh, dum a nong khiat uh, nong zuak uh, na sanggampa uh Joseph ka hi hi, a cih teh. Sanggam khempeuh hah nading om nawn loin, an lah tua thei nai lo. Hi maw, khat kumpi tokhom ah om venvan. A dang teng lah ip tawh bang tawh an pua ding a kithawi. An tawh a pai bel i za let loh zia zin pen maw kham lam a. A za let loh zia kigen thei lo. Gospel na paite an hong kipia kei leh lawm lo, an hong pia lo phamawh lo. An tawh na pai an hong kipia kei leh phamawh lo. Nang an tawh na ciang kipia lo thei lo. Mehlim khawng an tawh, an tawhte mehlim kibawl kibang zang hi khol lo hi. Tuate innkuan an tawh ko khawng pai a ka go a ci om peuhmah lo hi. A niam pen ding a kisetsan ding le an tawhte pen. Kei tawh an vial sawm sang a tawm lo zaw, khuakim khuapam ah buh bung lang ka puak a kipat an tawh pai in. Hak tawh mah tawh pua ciatciat in. I za lian kei. Khuanawl i suahna kipan a, a kiza neu sak i suak to hi. Lawm pan na lian lua, a lian lua pan na thei lua. Koi a khuate pau le ken tel lua ci bang ko. Ken tel lua ci bang ko koi sin lai. Ai pan thei lo zen, i ten na thei lo. A tawmna kilahte bang ci. Bang mawh kei un. A lian 50na sung pian cil, a lian 50na sung bang ci nem cil maw, Joseph in. Kei note a dingin Topa in hih bang hun a dingah hong mapaisak ka hi hi. Thusian na ngaihsun kei un ci zen hi. Topa in khan na ngah ta hen. Tua ahih manin ute naute, khaici hoih tunin thupi pen hi. Khaici hoih a nei mite, khaici hoih pen a pan piang. Tuni a i muak Jesu kiang pan piang hi. Khaici hoih i nuntakna ah i neih den nak leh gah hoih hong piang ding hi. Topa na kammal tungtawn thupha hong pia ciat ta hen. Ai le lungdam hangin nek khawm Topa in kong upna dom ni in hehpihna tawh nek khawm ding maw? Maw? Ai le, nek khawm huh dingin ah, pawlpi president secretary te hehpihna te man thei dong pai un la. Nek khawm, Topa in kong upna nek khawm ni. Tuni a note mai kong sep ding thu pen Topa Jesu kiang pan ka ngah thu hi. Topa Jesu galte hong takiap ding ciangin deih tung nungah an lum lai-in hehpihna phat a, lenggah tui lai na hehpihna te cih bangin ah Topa tawh an kong umna nei khawm ding hi hang. Tuni an kong i um theih dingin a sisan tawh khaiciang tuh a, a sabak tawh khaiciang tuh pen Jesu bek om hi. Ama sisan le a sate pen i nek ciangin khaici manpha penpen a nei hi hang cih mangngilh kei ni, thungen ni. Topa, nangma sa tangin khomun, na sisan tangin lenggah tuite dawn ding hi ung. Nong itna khaici mimal kim tungah hong tungsak ta in. Jesu nangma min suangin kong ngen kong kiap uh Topa Pasian aw. Amen. La, manpha si maw. Manpha si tawntung, manpha si, tun kei a ding manpha. Tua si hang pen ka kha tawldam, na na teng teng sak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpang hulkhia. Vantung dong a la in sa ding, ama pha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Zuau lo Pasian in ci. Zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin. Note mawhna khialhna tangin. Ka tak sisan ka buang. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpang hulkhia. Vantung dong a la in sa ding, ama pha bel sisan. Sunday school lam teng pai ding nawn kei maw? Pai maw? Pai ding, pai ding lo. Ok. Ya, hong lak, hong lak kei pa vo le. Tang pai ding lai ya. Ong, pai vo, pai vo, pai vo. Tang pai ding nawn kei maw, Mangpite pawl, pai, pai dia. Pai ya, Mang pai sia ding nawn te. Nak din lua khat mu kei kha zen ne. Nitak ciangin zong a gamla teng tawh nitak nai kuaina. State dang teng tawh nek khawm na om ding ahihna. Nitak, oh, sorry. Nitak ciang hen na ne te tua den te. Khin na khat bawl ne zing. Lai ciang khawng khat hong hih tawh kul in cia zing ciang na combine service ding te maw. Hai leu te nau te. Tuni i gen nop a bulpi penpen. Hih Topa Jesu i a sa tangin khomun, a si tangin lenggah tui pen, i pen khaici thupi penpen hi pah hi. I mawhna a mai nading khaici, i natna a dam nading khaici, i zawnna pan a i hawh nading khaici, i haina pan a i pil nading khaici, i tualniamna pan a i kilapsak nading khaici hi. Inn thak hong neisak ding khaici. Mawtaw in hong zangsak ding khaici. Millionaire, billionaire, senator, congress le president le governor teng sawmsak ding khaici hi. Hih pana kipana thupha a sang to ding hi a. I Topa Jesu hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banban hong pia ci a. Jesu itna ngah thupha a banban cite pen nai lungdam kohnate hi. Tua ahih manin tuni-in ah lungdam takin ah i khaici i a ding i sansa kipsakna a thakin bawl ding ahih manin ah khomun na la unla, na tawi unla. I Topa Jesu in hih bangin ci hi. Hi na note a ding a kibang len keima sa hi. Kei nong phawk ding lamlam ni aw cih bangin Topa nong itna khaici, nong itna khaici tuni in lungdam takin sang ung ci-in ah thungetna tawh kong cian ni. Topa, na itna khaici na savakte na hawm a, na sa tangin khomun ka nek uh ciangin natna khempeuh a dam nai ta hen. Kilapsangna, lungnopna, tawldamna, pilna, siamna, hauhna le na thupha ka sanna uh hi ta hen. Jesu nangma min suangin ka zang hi Topa Pasian aw. Amen. Hehpihna tawh a lenggah tui na na hong kik un la. I Topa Jesu in hih bangin ci hi. Hih in ah note ading a kibawk keima sisan hi. Kei tawh thuciamna thak na bawlna uh lim hi a ci bangin, i mawhna a mai dingin ah hiah khaici Topa Jesu sisan ahi hi. I lungkhamna, i haksatna, mualpi bang a sak i maban a ding khempeuh, lam kongpi a kihon nadingin, lam thak a kihon nadingin khaici Topa na sisan tawh hong sialsak in ta hi. JCB bulldozer i sial lampi ah mawtaw pai kei mah a, Jesu sisan in hong sial lampi ah mawhneite gualzawhna lampi hi. Cinate damna lampi hi. A zawngte hauhna lampi hi. Tuni in ah i Topa hong sialsakna lungngai kawmin, lungsim thungetna tawh Jesu sisan tangin lenggah tuite na kipcian ni. Topa, na sisan tangin lenggah tui ka dawn uh ciangin, tupek i tawhna lampi hi loin, JCB tawhna lampi hi loin, Jesu aw, nangmah i nong tawhsak lampi a tawn thei dingin nong koih man ka nuam uh hi. Hih na sisan tangin lenggah tuite ka dawn uh ciangin, ka mawhna uh a mai sitset ahihna teci hong hisak tawntung ta in. Lungdamna ko in Jesu nangma min suangin ka zang hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le, i vekin ding kawm sa in a, upaten hai khawm hen la, hehpihna tawh i vekin ding in a, la in a, sa to lai in tang khat, tang lina ciang ka tak ciang in a tawh ma tu na. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Maizol diam tua zapi. Ahi hang manpha sin sawt. Ahi hang manpha sin sawt hi. Mawhna teng pua Mawhna teng pua khia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan pulkhia. Vantung nongmah lai-in sa ning, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi. Si ding a lum zo hi. Si a lum Lungnuam takin kei ka si ding. Lungnuam takin kei ka si ding. Tua manpha sisan hang. Manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan pulkhia. Vantung nongmah lai-in sa ning, a Den ciangin ah nungnipi ni a ang kikhawm kha lo, Upa Nanate le Thangpite zongin a dang, ya, siate innkuan tung pana Thanksgiving le lungdam bawl le song ya kuan kihawm pen nungnipi a ngah kha nai lote den ciang hen ang la un hi lai om hi cih kong gen nuam ing in. Tua lo, khualgam lamte zong kikhak in, kikhak khak in, tate kikhak lai ding khat le nih om. Khua sungate zong khat le nih kipia man nai lo om hi cih kong gen nuam ing. Den ciangin ah i man ciangin ah Pa Thangte kiangah Nu Min tawh an kawm umna nunung pen ding. Amau zong lunggulh ngeu ahih manin ah kuamah biakinn ah i pai kim ciat ding tung gen beh nuam ing in. Mai Sani ni pen nitak nai 2 ciangin ah siamte in ah phethu phiatna, Topa inn honna le bang bei ding a man ciang an kawm umna to suak ding cih mangngilh kei ni. Thungetna nei ni. Topa, tuni in ah lungdam bawl December nipi masa nong ngahsak man ka nuam uh hi. Amen. Tuni a teci panna, lasakna, lungdam kohna, na kammal pulakna le biakpiakna, sepkhiatna khempeuh Jesu aw, nangma lungdamna hong hisak tawntung ta in. Khaici hoih nei un, tua hi leh gah hoih na nei ding uh hi cih na kammal om bangin, khaici hoih ahi Jesu nangmah mah kote in khaici hoih penpen na hih manin, tua nangmah Jesu tawh ka paipaina uah khaici hoih a nei ka hihna uh a thakin hong telsak ta in. Tuni a hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in tu le a tawntung a tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen.